Oke, liator, liator. Dongani liator. Marurur kamu mga liator, marurur. Marurur sure. Halo, keluar sana. Dua. Pasisi ada bagas, pasisi. Bagas, bagas. Lau bagas, makehei, makehei. Wala mamahita. Horas. Ole, toringan ibimeng kanan na. Ibaga sa kornya madotanan tutur di Purbadia. Amin. Alay Tuhan debata aman namin. Naing pukaw namin na maulaw namin. Mangido kami turupamu, suruh masuru-suruan misian surgo. Asa madongani kami sa luhut na. Ang saboy mardala do dinggan. Ulaw na naing sipatu paun namin. Jala boy mardala do dinggan. Tarlumobi orang tua na diha holong hamion maradiat di bagasan damem jala saluhut na keluarga na ditinggal hoboy tibu tarampon. Homa na mabuka ulaw namion marhite Kristus Tuhan nami naing do totong sa rodi saleleng nileleng na amin di bagasa gwarnya madutan to di Purbadia amin. Jadi soni ma lumomi ma di hamuna namalo nami panggual pergusi nami sonari peamang neng buhaun nami ma ulaun ni paradatan perhatuan ni ama namion asa perjolo kami mangidohon asa pam majo amang godang alu-alu pamata de bata situ lusada dapat to mamang gabe majalah horas bama jamang godang alu-alu tu sude saluhutna akan abadia asa dohot nasida si paniroi dohot si panuturi diulaun ni bona suhut namion dapat to nama gabe majalah horas baik damang mamuse godang alu-alu tu saluhut jol mana torop situan na torop do akan tua-tua asa totong si paniroi di nasida doho si panggonggomi di laun ni amanamion dapat temamang gabe majalah horas nunga di pasat to sudah sedukna aka pangiduan nami pamajamang godang sobai asa marsoba johami to matta di bata si majadi asai mana totong nama ngiring-ngiring kita saluhukna lubomi ma pona suhu asa dilihat di kita akka tiur ni pikiran lumomi ma
dot aka tiar nyari dapat temama. Mau lihat nama lo nami. Sonari be asal abok songon nidok nina tua-tua. Asal lihat ma penggabian lihat ma perhorasan. Sonari be neng mengeliat mahami. Di poguni alaman ni bona suhut namion. Dapat mamang godang lihat-lihati. Betul haliholan nama tapastro maben. Horas. Mau lihat nama lo nami. Sonari pe asatong rohami lumobe mata pastor asabay nom memadihami godang persauran doh godang pol-pol pasu-pasu asang giat marhite ulauton asa di pasu-pasu debata lumobe ma bona suhut yaka anak boru bere tersoni ma dapat mamang godang persaurani. Horas. Nah, tersoni ma bona suhut nami molo petong soni jolo boy na trabahe kami sian huriai ima son nama muhai ulauta saya martang yang meto mata debata asa muhai matutu ulauta doh dengan tersoni ma jolo saat ni atas yak kami malati ma Pauliate gabe majar horas soni hami bona suhut jadi hita petutula ay menang na bohape sian atas nama huria lagi ngasabil doh ipo holita sudedo iro dia kapar saoran jadi mahita pe mang nasongo dia pe ikut tetak lo hita manompa doh aka tangan nasompa maradok pon talumubi ma pangulani huriat ta jadi iro aku songo ni mate tapi ta mangodang ta jadi amang panggol pargosi
Neng marsomba mahami tu atar lumobi atas nama Huria tu amata pastor. Pai majo kodak sobai asal langsung marsomba mahami. Maralu perajai. Ya. Sudah. Jadi tersoni mah yang pastor, tersoni mah rombongan atas nama Huria. Tu soni pe na buitar kami yang pastor, las maruan yang pastor soni mah nang isang kusude Huria te. Alai man nang bohape amang. Alau nga atas nama Huria ya amang pastor do. Mulai na mamuka, mulai na maralaman damangon. Saat tu na mangahirian non tong doi pasatame tu damang amang pastor soni mah nang amat tadi pangulan di Huria. Soni mah Huria na buitar pasatame, songo bona su mardonga moleate. Jadi mah jalah horas suhu nami, kami betong gabi hokon nami ma songon yak kalas niramuna nungai dison tadama motong peparan ni raja anak niak kana mora jadi kamu do tong marbunga-bunga tangan nami doho akal jugu nda sahur sehingga matutu sahur ma kapangidwata mangitegon ulauton tamat tadi bata bahwa kira-kira suhu nami saat ini kita majalo wah sedap bang mak itu gabi majalo horas molo songoni amang panggual pargosi asa nitahuin ng gol tuo bina tuyok kyong asa ba marihami godang si tio las pado mo matuha sa hatan Horas pasatay ala nang dos rohan namin nang maralaman na tuyo-tuyo Tiroy mahami raja nami asawa boto hami pasahaton aso pasahat kami di batir nami nang sonang na dua di boguni alaman. Gabi majalah horas di hamu bona suhu nami. Di partakko ni mata ni arion ala nang merlubuan na godang no marataran na bidang amatan asa rumatuaon di boguni alamanon alay sa labang uluna. Daktar baes so hea salay mana hudong asama godang na alani unang majujur tot diniak kana mangulu rubobi madiak kaduruhun yak kana berkeluarga asau pasahatami jo pajujurot tua matan asau rumah tuaon asa dabot songon nanidok dina tua asa gala-gala si telu merdagul molotung adom na salah selama ngoluna matan asau rumah tuaon asa dibatana mangapul-apul atau ngamang satokin hohom majo hitate Hohop pita unang manotor tatangihon
Hokap pita unang adong na manotor. Songoni masahat namang, gok manauli, gok manading kadihita. Gabi mula te mamang namalo nami yung ngay tiroy hamu hami amang nang hot marto nga ipo guni alamat da mangon ope baba tu pasahap matuha muna sungod dia mana biasa nang adong ison pasahap mahu babak ku narok ku dapota na songonaw siap boho pasahap mahu babak ku nadong disot songon ima sude nang natua-tua nami na adok ku parsangapi hami nadong di perbuluano songon ima pasahap baba. Gabi majalah horas. Di songon lima ngai pati kosonak ke sude amang. Jadi naking waleng kak sude ba songon amatan pangulan ni huria. So masalah iya lu tapi ngabe salu sude. Jadi aku songon omma. Jadi ternumoy osa matui tator suhu na mau nate. Jadi marang nabo HP. Amang namalo nami. Yanay patola sa mata pangulan ni Riya na kisude. Alay marang nabo HP. Pas konsol niya tua-tua la siya juru mula tompa do. Mula dia ka nauli, mula dia ka panggabian. Marang nabo HP, pamajo godang mula-mula yamang. Jadi webe ko godang mula-mula mang. Jadi kami kita langsung mengaliak na. Pada mang magodang lihat dia asal mengaliak jo kami. Ya. Ya, Pak Isa. Laju Bapak, laju. Oh, Pak Hisa. Toluhani. Pak Hisa.
pahisa. Tapahisa. Eh. Iya, toluhari. Dua lebih salin naik. Tapahisa. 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 Tapahisa kaki, angka bapa, tapahisa. Tapahisa mo!
Horas. Jadi soni mau nga mga lihat ya gabelia horas irawaku tar songonon tar lumobi hidak kana maramarangi tar duwi baiti kigolu ida mangon anggoy raku nya komar siu mahita mana tahu adong yak kana marlobi hurang isilaw lawan ni hari atau sa sia lo sumias dua duri anggoy pangidoro atate asawa marsiu siu mo jeta ate tapangido tu amat para amang pargodi ama panggol pargosi naing marsiu mahami yak kana maramarangi soina marahula boru bam majo amang gondang siu ko sama si juga jawab memang. Horas. Jadi tersongonon. So di badi tak kena marah-marah gibuha. Terlah sutu boru tanah mana parjodo itapai dua ni suhud. Bolo na biasa niyan. Diha mo kababa kuna hura botok kami sun. Jolo idok na tua mang manat marungat tubuh soba marhula-hula nek marburu. Jolo hida donian na marah-marang baru pe satu buruta. Alenang pesongon ni. Mau lihat sama bapak artinya duduk manis sama bapak. Tenang mau bapak. Begak dulu studi ulang. Jadi soal ini mah soal dok ni don setelah bila parah. Artinya ungai buka pun tasi jolo-jolo tubuh. Jadi hataho ni bolo seduduk bonana seduduk dobulungna seduduk retingna. Ope ala suhu dohami
aka bapak muna su dohamu buru nami langsung do bere ibe bere langsung dia kapa hopon alani mangna songo dia belgani rohamuna di ulau tahun jagar-jagar tu bapak tahun sa matiki tuhamu ate songo nima Jadi songon lima ipasata ma tuamu boru. Songon lima saluna boru bere bere. Sada mahamu sude. Ise. Dohami boru muna salu na boru bere nang bebere nang takas diarana salpui nung maruzungulu damang natahulong yon dalanung tabuan maralaman alani abang namalaw nami nung kasong kami baru-baru do hula-hula nami yon nang manutur mahami badamang majo amang namalaw nami godang mula-mula las padomu tu godang sobay asam marmula gabi marmula horas dihami na marhula-hula marboru pinopar damang naung sarmaduan ba mamang godang soba doho godang mula-mulai yang dia matutu di bulan ini damangon marmula ma gabe marmula ma perhorasan dihami pinopar ni damangon jadi langsung lido ada nggak pada saat ulah-ulah nami amang namalaw nami nung garidik kami pamuruan ni hula-hula nami yon nang marsubah kami mani ni hula-hula nami yon ba memang namalaw nami na bartusi Kita pangaritaran kita. Kasih ulah-ulah teh, kasih ulah-ulah.
Horas. Jadi mulai tamang nama lawan nami. Nunggu usuk kami, usuk bahami hula-hula nami on. Anggap matutu di budian ni hula-hula nami on. Akka sikat jago murha misalu na pinopper ni damangon. Jara sito no pinopper. Di dia piami marengana totong debata nama masuk-masuk. Ubasat kami majotu pariban nami. Ay, mauliate ma dia kabariban. So now sa diri marga ko si tumorang opungi po doao. Molo tungarong na sumanad da do pia kaparibakku. Marsala majala jo tutulang tao sa bentar da. Olo namang bro. Tulang na lagu na basa. Molo ya durang ngolum. Say burjo huwa sa diri say burjo. Uban na usaha oro na sugot ibu tulang. Molo dong pia pesta-pesta. Onggo tulak tetak do hadir. Ale pada masawo na yala tuatay o tulang asangana atikina ungatong gadyang umurmo ang giya maujulan nariyon hami sudia kapaparam mo niyon akka laikon do akka burung do akka helam si pajang umur tongok koy alay na paduaon hami sudia dong akutam na dong isi malubukon si pajang umur man niya tulang hujulan nariyon nalao si pature-tureon ni akka raja dak tahu julan nyari. Selamat jalan Mario tulang, selamat tinggal mari hami. Horas ma hami sude na tininggal mo mo. Matutu horas. Tinasa mapita magodang ta asa tasi ula-ula ta. Jadi mulai ada dia bang di paribak ko narong diluat tahun. Amang na namalo nami. Nang borha mahami manobba hula-hula namin. Alir dorang tu si diamuna hula-hula nami. Olo. Sungod dia pe tulang, opung, lai inang bau, naboy terpasahata miya pada ditikon, dilo na tua-tua, dang sudah pudun nang pesosak kok jadi balia,
dang sundat arado maradopon hula-hula. Atik pea katulang na basa akapung si zaman di tangan namin na susadia. Jadi las lauri maruhamuna. Anggia di budian na tuadon. Akada po tapas sadia kami mualatio kami. Ditekina dia karuan na silas ni roha haruan akana sarma tua muse. Boyot tama ujagar jani. Si basa ton nami tua muna. Hula-hula nami salauna. Ba mamang menamalo nami nasoba mar hula-hulay. Kita beta-beta. Tapahis sama. Sobay na.
Horas, horas. Jadi tungsong ni pe hula-hula nami. Naboy tarpasat tami apala di tikyon, di lotta di bukas sadarion. Martangnya kamu tamat tan martua dewata, asang kia tuarengro, akatabak ka sinaromat diam ka tioni, akadengkan ni pasarin boy utama, oja garsiani nalau pasaton nami. Tuhamuna si raja na hula-hula nami. Atong don nami song padok na tua-tua, bagak na marhato dia gatat di ruan. Horas mahamuna hula-hula namin na matsalo. Ipas manak kami, pargaling muna na pasaton. Siyo, goti maraja nami. Matutuang boru. Ditikyop yang boru na burju, na boru na basa, toho mahamu tutu si jalo meme. Takas may ipatiri dahamu, meme ni omak tahun, meme ni bapak tahun. Nama lomar meme matutu dahi nang doh damangon di tongan ibagas. Nama lomar erseron iboguni alaman. Nama lomar ebas ibelian di huta. Terida me tutu akamang boru ipangalahomu na di tikyon. Dang mago. Nauli na dinggan na ni asarhon na minemehon ni dahi nang doh damangot tuhamu. Nunga doh tami majakko salu na papainamu na nauli na ringgani. Di tikyon nunga rohamu marsoba. Nunga rohamu mangelik tuhami. Di baik kamu dope lasni rohanami di pataridahamu na sinarimuna nang pinasupasun itu dinidamangon na niulamuna sapu ipasupasu debata akan niulamuna ibaliat doh nang di bagasan di rumah rohamu manop tosong dok na tua-tua ihutur dak-dak kamar sidabu ebeng-ebeng atong sidok konon nami tohamu tungtu dia behamon nang mangalaka setatong madapotok persaulian daholan pasamotan atong alani tung naholam mamohol behami roak kamang boru na boru na burju dok bere salu na isun lasmar hamu hati ama Mamol hula-hula. jadi kamu nama lo nami Petemu jo. nama lo nami ditikyo dinong roak kamang boru nami boru bere nami salu na nang doa kapahokpu marsopa tu hami dok patari dalas ni rohana atong tung na holop pol pena terbek kami bamazo sapur marmeme ay nama lo marmeme damang do pung nami tu sude akka geleng na bama sapur meme rohami mamoholak kabira nami tole berangkat ya Pita-pitana. ay humo sa hamu tutu ama pita-pitai
Hamu doro buru nami. Hamu nama mulai katortor na uli na rin ganon. Hamu matong matsalo hasahatan na. Sama amoro. Amang mamban. Iro, Amang naman mulai gud ng mula. Gano'n masalah horas, di hamu namalo nami. Amang panggol pargosi, amang rasan di namalo. Ditikyo, dinong sipul hami marsiulo-boloban, namar hula-hula baru. Dipogo ni alaman namar sangat namar tuon. Asa, saat na uli saat na ringgan. Ba masih tiyo-tiyo lang sa peko sahatan. Horas! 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 Jadi songon ni paiduan ni suhut. Tatur mabarisata. Jadi songon ni mak dapola mengurungi sangat di songon yakka di partu nami teh do anggi duli nami segala raja do silau raja. Ba bertupi parjolo hami las marwata teh. Jadi songon ima nang dihamu akka amang boru na amang boru ni suton. Alarong dak. Jadi songon ni mak dihita. Paiduan suhut tatur mak. Na boru. Posisi. Saluhna. Si sada ulaw do hita sa isang ngalengkap. Siap boru bere ngalek ko ison. Jadi saluhma. Unang gabi arong no kinahurang. Do na sumasuk pearisan. Pokok na do sumarohata. Roma hita uson nate. Alahu bere ng papahon noain. Jadi jo ihamu akay nang nami. Nama kaulog nami. Sada may hita Alasya madok noddo panati. Asa boje hita marsige seranoti. Ditikyon. Nunga rohami. Merhite ruh-ruh niya kada na pinukkan na puta si jolo-jolo tubuh. Imana ni ulahon ni bona hasuhuton ulaw jagar-jagar hatuaon ni damangon. Nunga rohami kahanggina boru. Bere ibebere nang salu na makan makolong ni roha. Dihami dison. Atong marmula gabi masoho marmula horas ni nang sata mi dupo guni alamanon. Mauliate mak gabi ma jala horas. Inaroha pa masuk pangaliat tita. Tong majol taro ko katatao ti biyate. Julo mangaliat ma. Aduh serohata. Oh, gabi ma horas. Ditikyo namang namalo nami. Ditikyo namang namalo nami. Buha hamu akan naporo nami. Manang nasuhuti. Roha mi hanggi pe kamu ti pamitan. Ayo bolo dibuka. Godang on naman upelga i ulaw kalak batak. Hisa tamu baik kamu pamitan. Le kamu bergusi tau nga amarisi amang. So bagak bain kordan amang dah. Jadi ditikyo dinong rohami. Mangolobi ulaw ni damang nang sarmutuon. Songdok ni tua asa lihat penggabian, lihat perhorasan di bona suhut di boru nang salu nama akan na mangolobi. Ba mazo lihat gabi lihat horas. Ronggaso. Alamak!
Oras. Toy, taruh mata tak, Oh, libung, oh lo. Tabak kata apa? Oh, aku berjulu, songoni mati hidup surat tarangi. Jadi mau lihat mah di Tuhata, mau lihat manang di hamu selu na bona suhut. Terlumobi di hamu akka mengudakku. Tangi kita, tangi kita. Akka mengudakku. Katanya ka dongat tubuta. Ate, hamu selu na di tikyon nunga terida songdok na tua-tua, terida do ursa siap bogasna, terida takui ngok bemang nah bemang sei. Pokokna unga ipa terida hamu. Nauli na din ka pangalahon di damangon, debek kamu jagar-jagar di hatuan na tikyon. Jadi di tikyon, boy hita Maria iya marlas ni roha. Unang gabi arongan no pisang roha mo alay do kalak, apalagi halak jawa na sa mga tusi. Asing halak bata ko mate ijoke-joketin na. Artina, diha sa urmatuaon ni damangon, iparpinaparon ni damangon. Nahot tabu majakon pasu-pasu na uli kapoda na rin gasya ni bana. Ido na halason ang giabonya turun to hamu. Aka tindading na nang dihita sa luhu na. Songdok ni Soloma. Molo madabu niya parbuwe udang daw siya ponana. Jadi si gararada da mangodok dari nangon. Ikul lebih si gararada mahawak kaya nakon na. Unang gabi malas pakawan non. Halak lahu pada datang kamu pagkailan. Tasoni maka bapada tindading na. Lumobi manang naporo nami. Ditikyon ng ibatari dahamu berdagani rohamu. Muna tuhami geleng ni tuhami akka naro mangulupi ulaw na uli na rin ganon. Ditikyon nung alas rohata, las roha muna, imasang nahurok kon nakin, igajang ni umur na, iparpinokparon, doho yaka na dabo kapaso-paso muna sa luuna, iro na tahalason, yang go parsirangan ni dangingon, adang nagihila sol mabolo so lumur rohana, marsirang ipardagingon, lumudo rohata, alay las rohata, seweli na. Jadi songo lima, bolo tungarong pen non nabuhi terbaik kami, songo bala Joni Pargosi mangurupi hamu bona suhut tungotik 10 tahun gudang 10 pujion kami namat dok mertang yang tutuhat tadi bata sayang dia mai tonggi hugula asim tu sira pakyong muna boy mangurupi tangan muna isi tahunon di masa ulau di tikyon jadi tung songoni be otik manenggajang hatana hudokon ba halas kamu mai sayang dia merlapatan di bagas rohamuna songoni masih anau ita baidongan Bungon dan Libong Mulana, si 2 kabupaten. Jadi rohami di son, apara sidoli, di napasahaton. Songon idah ni pargosi, sian hita namar hamarangi. Terlumubi diak kaburuta. Nang songon ido di Anggara Dasarta, bungon ni Libong. Sonari pasaton nami ma tua bang oponaro, Anggara tay. Tumpe masuk kamu obat. Di bunguani saya ada dosi jalom muna, gabi marti-hati ita marsugut. Alay, sian na pinabungunami di parborhat na 2 ton. Idan ni pargosi bahu na 2 manon hupasatami dos marohate. Ima bangidon nami tuhamu akka para nami, tarlumo biak kay boto nami ate. Songoni ma sian hita punguan ni Libong Mulana boru do bere ibe bere. Mole ate. Oleh ate. Naman nabay boru bere. Nga, bapak, tabay bapak. Gabe. Parjolo muli ate ma di tuhatta na basai. Muli ate manang di parsaurata. Cupado songon dua. Dakpi ka hasuruk kastumapor di bonana. Dakpi ka halak bertua. Sao tak kasih nakapan ni rohana.
Kuberi kami do dihamuna akangkiku. Lasrohaku Amerikamu. Alabui di penjagar kamu. Tu boguni alaman bapak tahun. Asang kiat jumpa songon dua-dua. Ba sadaro hamuna. Gabi, Pabor haton bapak tahun. Tuinganan para disetokinani. Jala ditangyang nami. Saluhna. Paparino puta libong bulan aboru beret bebere. Maninggal hot sangat mau meninggal hot tua 12 roha. Ditonga-tonga ni keluarga besar upume. Jadi moro tungarok pe nakanik saotik. Upapung-upung hami. Songon manukoli. Paniak kota ngamuna. Otik tak pola hatau belga tak pola pujian. Las maruhamunada. Hidupe nabui. Terbaik kami. Songon dalitang yang nami. Tua mata namar tua di bata. Asa dipudian ni bapaon. Jupat tok songon ni tua. Tiowai di sumur. Belga matongai di bodar. Ditupak Tuhan tamolot tasadarion. Sudi kamu pinopar ni bapaon. Ditupak Tuhan tasigat jang umur. Selu namamu store pinopar. Jadi molotok songon ni pihata sautik. Naboi terpas hatami. Melihat mari Tuhan maloti marang di parsaurata. Hatau ketetap bapil sama tuh kadongan. Gabi. Jadi amang nama lo nami perkusi nami. Songdong ni tua si bulung ni buluin na si bulung ni hopo amang panggol perkusi amang rasani nama lo. Malo be hami osalu no malo doho. Ale bolorong na pinotom sotong iborso. Sotong gabi mau to. Posro nami pakula bulung malo na doho. Adong do na homo. Namar pesta da bangon si anak kaburu ni da bangon. Omai ho. Nah, aso bagak pai nama. Gabi. Jadi mamang nama lo nami, nama sapur marmemei. Ay dia, hudia main nona hon, udah kau. No, dia. Duksilmu, pulau di Limbong mulai nasaluna. Kebesaran kami mangkusnya Tuhan mula kinami. Sopara jemput tasirata di marana. Asal kamu bersiap pula di sini.
Horas. Jadi mau lihat Pak, so ni mah di tak kena marah-maranggi, so ni mana bu terbaik kami so ngosil las rohan ame teh. Cepat kinope ipasatay matuhamu. Tari dia doa mang dia kaholong. Terlumubi ma di punguan ni libong mulana dohok boruna. Huhalasok kami raja nami. Tari dia do namanat marrongat tubuh soba marhula-hula elek marboru. Saudura dohamu rapat dohok boruta. Omai nahulini pinukannya kaputana perjului. Raja nami amang boru. Dan tarbalas sami amang dadingkan nabi nasahak muna abala ditikion iman apa borhaton na dua tok kita hingga na persatok kinani dan tarbalas sami amang anggo marhite pabahenan agia matuhata nama balosonino tutonga-tonga muna dilihat dia mukajang ni umur anu tuzalineron asubuhi ta totong marsi tiro-tiron bananga amen asinakapan ya kapekirata raja nami bolo tusongonipe hata pangapuon amang boru tusongonipe hata pangapuon siak kami bona suhut Nading ganima pakai hamuna humurangi pakalor hamu siap bagas roh hamuna. Songonima hupasahatami madok mau liate itu hamuna salu na tua nami na hormati hami pada ditikon. Mau liate. Jadi mau liate hutabay ati papa. Dang lungur roham. Dang lungur. Oh. Jadi songonima teh hita namar marangki tak kasdor atau boton na jelas hita si seda hasu hutod dok. Artinya nung sipul betor torta. Anggo hita tong do sisa daulaon asuta sabung man nu uduran di suhu akamang dangira dok nebor nami totong ma ingan hamumu ingan muna songoni ma jadi arung do besi dok kono muna amang parboho au dia lao ho oh dan dok kono muro hamu mama mersiu-siu ke dotami Jadi songoni ma raja nami atik biha songoni do mang tong doi ni sa rupai turun 100 sita olodo arong man yola manjoko kana rojo husuk ko ina jelas roha ala di dihita na maraha marangi ni nang roma hami madda botok kamuna hahang kinami
sok songoni nang akamang boro nami di kiope amang namalo nami asa hubay kami Asal mau de koko, gabi majalah horas. Naking de pete hatata, molo sa dulu hauna sa dulu do borasna. Molo suti tak kena marang-maranggi, unga be, nang ijalo hami mai, gabi mahoras. Jay songoni mamang bay mamang husi monangi Arang ada kuboto mang sungguh dia nono na ada udah songono bapak bapak Padahal kamu matok siani. Padahal kamu masih ini siapa sah, teromamu. Nomor 10 memahami. Pasatamu mak. Oh lo. Ai mak. Doko kamu Jadi warna tersongon mengkoro. mak. Jadi mak dihita suhu ate libong non. Ai dia nah tur tiup bapak. Isi mana? Non. Zabar tu boru bere don. Bere, tuari, bere. Non arisan, punguan. Jadi songoni mak, ungasa be amang. Jadi ditikion, jadi mi, bama si tio lah supaya kuasahatan. Horas. Jadi so ni mak partikiano Nami, bere nami, dianak, marna tapak mahita hubogun alaman ni bona suhuton. Pahita siani. Kamu apa nami? Songoni madi hamu nanjo Banggol pergosi bawa nang satami di bogun alaman ni bona suhut nami on marga libong bajo mang godang dalani. Nasabil pa nahon dong ataro ito. Pasigo. Horas. Jadi soni mah dia muna bona su name teh. Itu ke hapen non merlani-lani kita jolo sahak mangami dohot mangaliat mangami di pogunya lama. Bapak. Gabi macal horas. Songoni mah di hamuna malo nami di raja paniroi nami neng romah kami madapat bona suhut nami on ban majamang godang liati.
Horas. Manglate mah di Tuhan ate. Suang-suang ni mah dihita sa luhuk na paparan di opuk tay ate. Asa adong doh yahu bagi hata ni upasa. Asa tapulan di sebagai ding tuay na di atas ni dingdingan. Asa horas matok kita. Nabar hamarangki nabar hula boru jalahu mahita tong marsi pairing. Matutu. Son nari pe akka mangudahi son ngaridik kami dihahanggi dihita sa luhuk na pertubu. Ima songon na jino muna dipio humuna hami. Dua lama muna nama napang namang jualon. Hami songon nedok nina dua-dua. Tang pola be hami manise. Ang matakas be di botohan. Gabe. Alani mamang Raja Duli. Molo be non tung songoni jolo. Di haroro nami. Dihanggi pertubu muna. Nunga disodoh di akaboru nami salu na bere. Marpamuati ma akaro hatta salu na. Sa Tuhan maratotong. Na mga liap pasu-pasuna tuita sa luna. Hatai hatatabat tu pasahat di perjolo segala raja. Mulai hatan yang hara, ikoni do hatan yang kira, songoni mah hatak. Toho do tutu. Kana mano do segala raja. Ri tokma siak kami ang gimuna sian oputa silau raja. Ba songoni do niaka julu-julu tubu molo tadokuro tadokmu molo padokkunna padokmu matong akamang udah. Amang tua, oh nanti mak, dulu mas siap kami hata siap bulan. Gabe. Gabe masalah horas. Hatong Sony tapos sama tuh kamang borot tate. Sony bali hamuna, amang boru nami na boru nami, boru bere marsuara mahamu siap puri yakana boru. Boru ni marak, boru di saluhu maolo. Ido. Gabi masalah horas, malah songoni do. Tong songoni mai. Baju memda. Sada. Enak parau. Gabi masalah horas. Songoni matutu ate. Makatai mahita. Songoni mari amuna. Bona suhu nami lumobi madi poparan ni abang udaon opu otto libong ate. Lo gabi. Mulai siang hari minggu tupai huti do. Ulam muna ala kebetulan masih sada lama kita di son. Ngolo hami mangit tehon. Asih marohan di Tuhan. Lumobi di hamwaka boru saluk na mahamuna pardoho nung di son. Setabba mari hamuna akka parsauli. Matutu. Lumobi ma silas neroate. Jadi di son molo pitung songono jolo na boy terbuah kami nungan songo silas neroanami. Ima songon na manabay nong susuki pangguguhi mahami sonari. Di son dihitah nama ramarangki doho dia kaburuta. Tungi do penabu terbuat kami. Atani nambah tuai matong dohonon nami. Lupa. Saya Simbo Tusira
nang tugula pe sa itu tongki nama parnya Matutua. jadi molotok soni pe jolah hata saotik siak kami tangar pe nambalabaykan. Jadi saya mengatakan tadi sih soni mai pasatami manon sekalian manon rohami tuhamuna songon na marsi suka kita marsi sabi-sabian las dipension on pasatami rate katornya kan. Panggol Pargosi. Anggon kok marsi mana do lela mang ay pangilon namion. Beres may ang kupita-pitay wagu pianon. Alay bersiap pemajo siani. Panggol Pargosi namalo nami namalo manuturi. Alay sod hami reading sia dairi do sia samosir asabenom mojori hami godang na arang-arang dairi hojo sahali jo. Alai do tong-tongan niya bang udah nami yang mulai sen na jolo. Toho. Jongtok kita sudah. Ro, agak kita. Tapahisa.
Tapahisa, tapahisa. Tapahisa, tapahisa, tapahisa. Tapahisa, tapahisa. Paisa ita ba paisa? Oras. Tarsong. Daw raja. Tohodo tutuwag ka. Siboto ada siboto pamu. Au tungila masrakku di tak kana marhamarangge. Idok na dua dua betu tapak nata jom na rebnitahi do goda. Dari do di hari nauri dia dengan on. Iba di pertuani damang nau saruma tuan. Jadi alan nima akka raja nami. Jalebo kamu da songom mangurupi hami si Allah serohamu. Dak tarbalas sami sar pawinan. Amat tayo batama namang goki pas pasuna. Tarlu mobi ba diam selu ampadu dami. Jadi barito nima alaw ngai kamu da becero mahami nungain. So nama mol hamu yakka. Akadamang do yakang di dulu namin. Tapos nima pangido siya kami. Gabi majalah horas para sidoli. Malo di suara munai gabi kami may lasmarohan nami di si. Alana hitarong ko na benuleon. Takas do taboto na to bonot taro to bona pasugit. Jadi nung saat nung disalo kami may wala di jolo sa bilma sekali pasatot jabariam. Oh lo. Tong mabihabi gudang na tok sautik. So pasatot. Ola so nima bersedia parpasa. Baka mo na atong sol. Ngabe. Tapos tom. Jadi sangan nima. Iya, abua ina maka? Aba pargosi pe kau majo naho partusi. Gabe rasanya. Wala kina mamang goray. Omma, tuhan namin cari muraja. Dak iro. Omma tu baru di cari muraja. Omma tu ibere di cari muraja. Omma tu anggu dari nabi sagala raja. Otu baru. Otu bere. Omma tu angin nabi raja siap bulan. Omma tu baru. Omma tu bere. Oras kami. Oras. Ina marate ka bapa? Malate ma di haroro murate. Nungay di son di pasata muro tu kami. Hita na maranggi imaso jugut na sa orate. Asa sa rumah tu hita sa luhu na pinopar di opung tay yanak
boru bere ibe bere. Songoni masalah hata cak kami. Mau lihat deh. Jawela hasahatan na nama. Oh, lah dapat teman. Isi do, hamu do mang kami. Oh, bebu. Jadi ang panggol pergosi. Baik ma, nitahuin na yung boltiyoy, baik tu panuhatan. Baik ba si Diyo, peong pa tu hasahatan. Horas! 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 Jadi pertikian orang sa nama tu raja ni udah tak. Terlumobi baik tulang nami rajai tulang si tanggang tulang pamubus tulang si tanggang silalahi. Hamu boru radema manomunomi aroni udah tak. Partik asa sianjur mula-mulen na sianjur mula topa mulani halak berbisuk mulani hata marhata-hata asa roham itu poguni alaman nemang boro nami baik godang mula-mula nas padomu tu godang sopa Oh, ready kita. Wala kaita Horas ngopung. jadi satabi godang ma dilulu bolon na pinarsangapan na sa urmatua Oh, lopung. parjolo sahali tama hita madok mola te tutuata pardenga basai dia runeuli di bulan naringganon boy hita marpungu gabe marpungu horas di poguni halaman ni pangataran di boruon di zona mang baru Oh, lopung. kami di zon songon tulang pamus puna ima rajai si tangkang dok silalahi ima namar hite hommai di naung manggulingare mang boru nami ima di parsaun matuana di bagas tikyon raja nami di bagas tikyon adong do dibuat kami songon ima rudang songon na baturuhon ni parsaun matuan ni amang boru nami ima si jagaron nong jagar tutu amang boru nami on Oh, lopung. jadi di bagas tikyope adorong sepasahat tami songon rudang si jagaro tuhamu raja nemang boru nami dohonon nami do songon nakahatan nama dua songon pasu gabi pasu horas anggia tutu perhitian ni mata di batamon tuhamu saluhu natar lumobi ma tu paparan nemang boru nami on adorong sepasahat tami takasro di berek kami dihamu raja nemang boru nami akan marhamaranggi ipatari dahok kamudo tapak na do tajom na rimnita hidu gogona atong asa tarida do songon kata ni nama dua asa tapuk ni sibagading may dolok ni perdingdingan horas madihamu raja nemang boru nami alai berek kami do hamu marsi bayring Matutu. jadi di bagas tikyop amang boru songot si jagaron ni buan nami anggia matutui perhitian ni tangyang nami matua matari martua di bata asagwar nama deina ima nama resihon ima songot baringin perhitian ni tangyang nami mo namang boru asa martat tambahin nama rigin marurak jabi-jabi horas matot di madingin pir matot di matugu tumpahan ni amat tamulan jadi songoni muse doh nama risihos sanggar martangia kami tu mata di bata asanggia matutu binangan si hopping pinokan ni tarabunga sinur makan na pinahamuna gabi manakan ulan di tangan muna songoni muse dison nama risihon eme nama dudu anggia matutu perhitian ni tangan nami mon asa dapok masongok kata ni nama tua eme sinta batua main na perlinggoman di dekat mamok debata masih tua horas-horas mahamu saluhu na di bawah songoni muse do nama risio sili juang martangia kami tu mata debata dihamu salu na pinoparnya mang boru namion asa dapat tanda tinema tua lomak main na sili juang lomak sobinabuan tu dia pe hamu pinoparnya mang boru namang alaka tu sima dapotan akka pasan songoni muse do nama risihon opu-opu napatari dahom matutu dia mang boru namion imanong titir maranak titik marbauru marpahopu siya nanak marpahopu siya poru asa dapot mahatani nama tua asa balga main na batu ni rumah tu balga batu ni sopo nunga horas samang boru nami nama tuaon tu gabi nama dihamu akas songoni musen nama risihon ima sihilap anggiap matutu martangia kami tua mata debata dihamu salu na pinoparnya mang boru namion asa makila masyan na dao majo masyan na donok dia kasih rokak nito dini pinoparnya mang boru namion asa dapot mata ni nama tua asa pinatikok kudur menda itu penitabian tu dia pepinoparnya mang boru namang alaka tu sima dapotan akas songoni do nama risihos sipilit tangyang nami may tutu amang boru asa dipapili tamat tanah martua deba tama
aka parmanarin daging doa ka parmanarin todi horas-horas mahamu diaka namang dului aka dalan ning ulumuna. Jadi di bakasa tikope parkosinami asa rohami pasahatos songo sijagaran bae mag jadi di zona larapak dohami noang doho raja isilalahi poha nyon inang udah ido tutu disude hamu pergelengokku lopo diliaton songon na daring ni amang bao nataha holongion basay sehat mahamu say pirma to dimu say tutur mapasaryamu au adong sada huwan ulos tuluman nolyanokku sada tuana sada tuboru sada hupahupu pangpari ba songonima silhonokku sian marga silalahi. Jadi songon nama dapai kanulina dingkan amang boru alai sondo dong aparudul nabi silalahi arong do dibuat songo poras pirdison mau lihat matutu martangya kami tu mata di bata asaguar nama deina pirman na poki bahul pasalongan pirma to dini jalun na pinoparnya amang boru namion lucu mana ngakapas salongan atong parmusik nami asoro hami songo pasato si bobuan nami asabay bangkodang liat gabi songo di hamuna amang boru nami Dision rodo au tulang sitanggang nadong di simalebukon di parjong jokokon amang boru bukado sian tulang marga sitanggang dia rorokku alai parjolo majo hudoko kada tu amang boruku naulina lagon naburjon mulai tau sia bulu dung sah daw di simbal lobugon hatani emang borukon tuau tulang ido torus hatani tulakon jadi naudokon di hamuna amang borukku molo lagu ni emang borukon nunga wahab jalaunga hupartot dihon lagu ni emang borukon jadi di harorokku di gion dang nasian ururan tulang sitanggang ana marningo daw lagu ni ang borukon na burjon satu nama dua mulai tau sia puluh mak kita do horo nama bupusau tulang ido hatani namang borukon boto horo tulang au sobok taring do maning boha ape tulang pudio tulang ikon arhonom mudaw mana hape nama sediau tulang ikon rodo tulang ima tani mang borokot tuau jadi songonima dihamuna na boru sabar mau na boru sela mucehat na mau na boru asa nagawi boy mamereng payhututon ya kageleng merdana boru jadi diharorokku songonari sikak ni holokku tuhamuna apalagi ma tu geleng ni awang borukon dihamuna berekku popukku ma opak ma anak dua boru nian terbigiau do hatani ang borokko tuhamu ikoningok dohamu ido hatani ang borokko ratuhamu nade jadi ido na urokko tuhamuna molo petung songodian non dalan ni pasu-pasu dalan ni sikak ni holong nami tuhamuna akalai nami do bere bawa do bere boru-boru balas marohamuna anggia maamat daribata namanggoki pasu-pasuna tuhamuna asada bok marihamuna hubereng nak kening tapak na jota jomna rimcana hubair kamuna hanamar hula boru soi nama dosin rohamuna jadi songon naik tioi ni sumur gajangan ni bodar nunga gajang umurnya yang borukon sing gajang ma umurna umur muna hamuaka tindaring akka ang borokon songoni majo molo dalan ni pasu-pasuan non isi manotor hami non isi mahubay kami dalan ni pasu-pasuan nami dua muna kageleng nami songoni ma saat ni hata mau lihat saluhukna di amang pergosin nami asoro hami pasahatos songon si jagaro doh boras pir atong bayan damang majolo godang na hobartusi jadi kita mengarade kita macalo boras bir na binon nyokong ta boru ai main itu jolo bitu hali
terus daung songonodo. Tak masuk mamopung. Poras piri basa mausan. Poloku. Wele kami bebariban nami. Gabe jala horas. Boras bir pasah. Malo manotor na bariban. Manotor. Baik, lihuton naman. Ono, lihuton odoranta. Ono. Una penno kidoso, lihuton maso. Jadi hita tormalo hita mangele pinuan ni paribata. Unang gabi sono. Dala desa kuna elek paribata. Elek kita paribata, elek kita. Tosongon na pamalo, di pariban na mimanortor. Pamalo, mantap. Oke, liaton. Domani liaton. Marurur kamu mga liaton, marurur. Marurur sulit. Hanon, keluar sana. Dua. Posisi ada bagas, posisi. Bagas. Lau bagas, makehei. Wala mamahita. Horas. Ole, toringan ibimeng anak. Rabu.
Adorang pung gali. adorang soy pasat tami sagi honon nami dope akka hata nauli hata nadinggan. Oh, Siak pung. kami akka songot tulang mudi son amang boru. Napar jolo sahali di pasat tami majo partikianon tu donga parhudul nami rajai silalahi. Bamenang ura. Ujolo no sila layo pung, unangan no gabi arong hinahurang lobi. Wah, hita Tarsongot rumah dia jolo. do, dos rohamo pung. Hami maparjoli nang muda ite. Mangalak sang maramu. Olo, rosroha amang boru. Jadi ala isod dono kita kana marhamaranggi. Marsi sagi mahita na parjolo ni pasaha matu abang niba di son. Nona ba? Mulai ate madi hita, mulai ate manang di tuata. Dia muna raja ni amang boru nami lipong margana. Song-song ni akka pinopar ni amang boru nami on akka bira nami paupu nami. Dia pala ditikyon. Imanong jumolo diarak tuata. Amang boru nami siapa gas muna. Anggo kami madok kosian ula-ula muna margasi tanggang. Anggo on ula-ulas niroha doon. Jala odon atat pasita hita jolma manusia. Molong aboy marumur 80 tugijang ngalas berohata. Utangi musena amang boron nunga marpahopu. Nunga marnini nunga marnono. Jadi mulai ate ma dituata. Arang dohata ni nama tua nama dokon. Dang pigen na sirujak nama napor tu bonana. Dang pigen na eta jolma. Nunga sa biaka sinangkap ni rohana. Jadi dia muna selalu na pinoper ni amang boru naung jumolo matuo. Agia matu jolanarion lam sadar rohamuna. Memang mula ditikir ngabir kami sadani rohamuna. Alai tu jolanarion dung tataruanan non amang boru tu ingana para dia na para satok kinani. Patarida hamuma hamuna bahwasana hamuna nungabe marsade ni rohan lau pa waraton amang boru naung saur matuo. Jadi di hararonami ni son angguau sahuta do hita da. Aka bereng jo aka pino pernah tinggal di Bona Pasok itu. Saya ada kecamatan do hita. Au itu ruang nama jabuku. Nian hiada hudok kotu berenami idea toke koli. Amang baru si jutak. Olo. Jadi dakya horo tu jabu. Jadi ikut dapat toron do aka si solhot. Unang jolo matua amang boro rohami tu son. Apa tiki mangolu dang rohamuna. Jadi songonima. Alay nang nagabe mana lagi dah daong. Dang na manarita daong. Alay yang gagiat tujolon narion. Di pudian namang boru nang jumolo sa hormatuon. Lamsada marohamuna. Tadayamu masudia kasih solok muna. Asalam tabba dia muna akka pasu-pasu. Amin. Jadi songoni pe atake dia muna keluarga besar marga libong tarluboy ma. Pinopar ni amang boru namion. Saya gok maka silas ni roa tujolon narion. Asa songonatan nama tuan nama dokon. Asa tio men na ay di sumur, gajang may ay di bondar. Piniten ulat ta sararion di pertuan yang boron. Saya tu dia pinoper yang boron. Akka si gajang umur. Jalama si torop pino. Si monang-monang mai suara sa nami. Ula-ula muna. Amin na marahanggi. Naros apa na pasogit. Nang tinggal di tano dairion. Mola te? Mola te made bang niba. Keluarga nabarhabot ni Roha. Totong tamahita madok molati tua dubon ni amat tadi bata alabudu behita hipas sipas dia palatikion mengadupi nong postang among boru nami dia palatikion budu hipas sipas selu na keluarga na rosian tano perserahan laho manopot na laho mengulaon akka adat na hobar di adat habata kota jadi nungape hami ro akka pinopar ni tulang muna mengadupi dia pala ulaon dia pala tikion maddo turut berduka cita masak kami keluarga si tanggang tuamu saluna keluarga dia mang boronami dia pala tikion jadi margogo mahamu saluhutna pasatamu ma dalam muna tu Jehovah jalahapo si maibana ang giat tujulan ni Arion, di budi-budian ni Ari ni natoras taon namang baru namion, salu na keluarga di bagasan hai pason, mulai siyan namenek sa turod na bangodam. Lumuwi ma di naboro nami, nang magkabaluhan namang baro nami, margugumahan ng baruda, sa itotong maggadyang umurmo,
akapinopar mo mabereng mamarnini marnono habe naboru dia palatikyon. Saya manaboru payudu saluna kapinopar mo. So ngonima hata na jeppe siyan hami pinopar ni si Tanggang. Tulang muna. Maulati ma. Dison au ro eda unang songon na jurham. Ibo tohoro molo itom asia tau marsahi. Jadi au tung sasadaw pajong tung buruk kunayepa iso mangadopi ulam muno sudi bamulate media mata perdingan basai ala dilehon dari hita sada tiur ni pikiran tiur ni hari tiur ni uloton songon na parhatnon dia amang bawon amang bo pigi jauh makatay amang bo wingo do amang bo amang bao din na marono tao ti kita galing cerita ni omakku sonari pe amang bo rodo mga dopi ulam mo amang bo si iya itu mo di labong na amang bo ungalo jay daki pature-ture ho amar tao jadi songonima dison dipinipar ni amang bawon diana doho boru do akapahopuna basihat-sehat mahita sudi songonipe parokku ida tungna ulos na mura pe hubuan na samurado rejeki ni akapinoparmon murada foto na ilwam musudi hamuna geleng ni amang bawkon basongonima silhonokku tuidaku pamulate ma Maulate ma dihita maulate manang dituhatta Asia kami di sosongo pamupus raja si Tanggang tung macai dunga balga tu sutu di merek kami dodok ka perjongjong muna mangboru jadi songonipe di naboru di son ngai do abakod daking dan piga sirokas tumapor di bonana dan piga jolma dapot sinakat ni rohana ina masih peto muna boru bereng no ngakan ini modoh nonomon luar biasa dana boru da songoni do hujude berenami di bawah do buru-buru Hami songot tulangmu martang yang tomat tadi bata. Asang gia mamita gay mata horas. Ima diulot ta sadarion. Asa dapo song kata ni nama tua. Horpo tu japalan emi tuluhutan. Jumpa mari hamuna ni salahan. Dapo mana. Matutu. Jadi si tabani nauli di bakasa tikyo namang baru. Dok hamu salu na dohot. Pinopar ni amang baru nami odok namar hamarangki. Arong do di patu pahami son. Ima songo perhitin di tang yang nami. Tua mata namar tua di bata. Songon ulos sitorot rabu. Asang gia matutu. Parhitier tangyang mon ipasata mian nanuluson asa torok mabarita gabi torok barita horas dihamu salu na pinoparni amang boron namo songon dihamu akan namar hamarangki atong tung songonopian non unang iberek kamu dia kabere nami sungguh dia hafal dok tipis nuloson ale berek kamu ma disada rohani hami tulangmu balgain na nalian ni tangan ubalgan nalian ni roha ateda dia kahamu bere nami atong dison songo kesehatan ni tor dan ulos nami na parjono Torbangare di hitam tadi. Tu poparan ni amang boru nami opat anak doho dua boru. Asoro hami songon na pasahat to pasu-pasu marhiti ulos si tor rabu. Bae namang perkosi nami majolo ima godang sapur marmeme. Bae namang. Aibek kamu pita-pitana. Bae kapahop kunay sinoni. Aka bere nami bae pita-pitana. Aka bere nami doko nomor. Ase bae pita-pitana. Aibek kamu pita-pitana. Bae, kena di kota kusa. Oke, Thorson, maju. Iya. Terus. Sarupa dia, oh sarupa dia. Oke, Nini. Ah, no. Oke. Gabe, torso mopuk. Horas.
Horas, torusong mo pung. Jadi Torusong. butuh hamang baru. Oh, lo pung. Sama tu na Martino Dohon ala di berek kami. Tolu na Martino Dohon nuaing amang baru na Bolon torguari, opung parboho. Ay dia parboho, isero. Non opungo siya si nomor pigon. Nomor tinudohon, nomor pigo pungon. Jadi pargosi nami. Di bagasa tikyo tutu tung maselas roh nami, mamering parjong-jong ni amang baru nami. Song do akabire nami. Hatani nama tu nama do asa balitang pagabe na ni tabuan. Ibarat kami do parjong na arimudo gabi amang baru nami. Alai ibarat kami do marsi panoloan. Asa sa tami song los toro rabu pariten tangan nami. Baik godang na partusi. Baik pasal. Berarti Horas. Berarti saya na may sorpi pung. Saya na may sorpi nang ni. Sorpi ate. Pargosi nami. Ala nang brada edison dia kamang baru nami. Aso pasaton nami song nulos toro rabu perhatian ni tangang nami. Asa songok kata ni nama tua marohonon. Asa ini ngelaka main na dengga pertabianan. Tu dia pe mangalaka kamang baru nami on. Tu si madapotan nak. Matutu. Baik. Godang na tu si. Mama. Termasuk ke dulu. No. Saya ada may sorpi. Sorpi mas ada. Baik. Horas. Saluhuna tiurari tiur sudah akaulot tay bagas saderion. Alani rohami song pasato los toro rabu tu nama turulon ni abang porono. Baik godang na partusi. Horas. You may bless them abundantly with all that they need in life, most especially the good health that they need from you, Lord. May you bless these foods which we are about to receive in the name dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amen. Amin. Mampung tersemapung. Songoni mado di anak ni amang bao nang modingon. Sada matuhamu amang persangkoman. Sada tua anak. Tu boru persangkoman sada tu baho pupangwari. Songoni ma sianao. Mulate. Kasi nami. Ala di sodon waing songot tulang silalahi. Songon na ng pasahaton. Songon ulos ito rabu perhitian ni tangi yang matutuon. Asirohatan niya mata na mertua de bata. Asanggia salu na di paparan niya mang baru namion. Dia kana mga luluipe dalam dinguluna saya dapok maka japalan na molak. Asal lomak main dasi lijuang lomak so lima Hudia pe mangalak ka salu na pinopar niya mang baru namion. Tusi maka dapotan na kapasamotan. Baik godang nopar tusi. Horas. Ina matehe nang udah. Jadi arong do dibuat kami zon. Ay, songono pung, dang namang bati opung. Alarong naking opung si tanggangi. Boha asin hira-hira dolak kakun na sa zopung. Ah. Songono ay mara sa tiki opung. Sa matiki
Jadi pas besok nak kening. Lasisi tor namin, lasisi may. Oh, gabi horas. Asal mana warung sang wapungi. Tor somopu. Tor mahita te, amang udah te. Jadi mau lihat mahita mau lihat mang tuhata dihamu saluhuna. Jadi dihamu saluhuna pinoparni amang baru nami song indo akam mang baru nami namar hamaranggi. Ungatung lasro hatta tutu di bagasan ulota mariaria nang tudita. Jadi di bagasan tikope songo kami songo tulangmu disodoh donga perhudul nami ima raja silalahi. Neng Roma hami songo mamohol hamu merhite ulos sitor rabu. Alani dison pargosi nami asaro hami adorang se pasah tamion donon nami do asasare na si silopa garung dua situ puli tung sarap yang nok kamu nadapotan udah seperti tangan nami saya sudah mah mau dapotan uli ate jadi songoni mak pargosi nami pada mangkot dengan partusi oh itu radio kita baga barista baga tabai
Oras, oras, oras. Raza nami opung doli opung boru. Ditikyon nung atu kupakilala ho kami holong munai huhami pinok parmuna. Anggo siyan pangalahon nabi doni opung. Nang patut tabi songonod jagarna. Benom muna ipuguni alamanon di persarumatuaon ni damangon. Alahu boto do tung sihu-tihu era jalo-jalo manabur supay hamu tulang na damangon. Anggo hami ak kageleng na pasasong dok munay se holon nela ni si juta kaddo itadamu holon nela ni si juta kanang go hami na maul do na patut do yopung alebo abay nun sa tanya ko kamuma na marsari do kapahopung unodang nalaw sinirohana songoni mailik nami rasa nami ditikyope nunga rohamu mangulubi ulaon jahajagar ni damangon ungwebok kamu si boras ni si pirto di sayang dia matutu songon ni na tua-tua ba say sibir nito di mai asa waharo kuno kuape lupa. Jadi songoni mak boros pir mau lihat gudang mana ni gua muna opung doli opung boru. Songoni nang ulos sitor rabu nang pinasa muna tuhami. Sayang dia matutu ma mangopana uli mangopana ringkem me kapasu-pasu na pinasa muna tuhami. Lumobi ma di pinupus nito di munaon. Martang yang nagoboso mahamu opung. Asa boyin no nakayanakon ni halako nakapinok parmunaon. Mangulaki huburu muna muse aso totong ho ada ti zelaingot akapinok parmuna itu hamu. Hami po sumarohan nami. Say nauli ma totong burumuhan o kusulon nari nagateng yanak kon nami aso marsipatomuan na pertudion na songoni marroka do ibadan na songoni marasa nami na butar dokok kami hata nauli hata naringkan alay ditikyon mangarari mahamu rasa nami Roma hami marsoba song na tua-tua perang sudah purung lang sosako jadi balia songo dia ben no persoba nami rasa nami pos marohamu da sian nia sinirohan nami doi lau Roma hami marsoba rasa nami songoni manang dihamu dangan modi anu pa tu raja nami nama bubus da bangoni opung nami si tanggang si lalahi rado karobongan na bay mazo godang naho barusi dang da oh boleh sapar itu dah sapar birse dia matong ale bono nata Soli madihita dong pasate bukamu masih kalian tuh son lima jabar mangihu tuh hula-hula marga si tangga jabar bukamu mata son sopahida hula-hula teh sopahida turong apar pasa kamu mata som jambar nih hula-hula berkasih tangga si lelai tusok kita tusok kamu tusok buat oh, sorry bari amu boru na sekalian malo aka. Ay si Tio. Langsung tusok kita itu, tusok. Buat kamu dulu sa. Oke. Lanjut, panggil doa ay si Tio.
Jadi songoni ima raja nami opung salpu ima di nama ria raja. Ala hutu bado da mangol lau bonota asarapitan no mangudur hon opung doli opung boru mangudur hokutoba. Iya dat nang pinokan opung tasi jolo-jolo tubu. Dang nama ngorui hami opung, dang nama kami menitip. Ay alani ba tung nasungod dia pena dos ni rohata ditikyom mau sobahami hamu napanakok hula-hula man nabuka opung. Rade mahamu rasa nami asrohami rasa nami. Gabe jala horas. Jadi hita be berangkat hita tapasah ma. Ngabe? Dam. Iya. Ido. Oh ido. Oh oke mak. Unga jadi songonima rasa nami sungguh dia pelas maroh mate kopung boru songonima jadi arung do pesidok kono monopung Pena mo tangang do sidalahi tumat cai balga situ tu rohan nami balgai bek kamu hami songot tulangmu di hamu razane mong boro nami manotor dakining tadaro paboto bapabo si malungu kama mong boro si boto ada do si boto hukum ya manotor matutu di bek kamu do merdongan ringki situ suara alani martangnya kami to mata nomor tua de bata asa tunduk mata nulumu sinur na pinahan gabe mado akan nudo ni tanganmu atong songoni daking do ai sitio-tio songoni do aka jabar juhud tung macelas rohanami alani merhite tikyon matutu mamita gabe menguta horas ma ulata di basa tikyon martangnya kami to mata de bata asang gia matutu di budian namang boronamion di tabe to hatta madi hamu aka sidas nuro terlumubi ma di hai pason di daging do abes dan ditodi atong asodohonon nami song katani nama dua sina kotobonang mendegelani persalapian horas mahami nama calo tugadda nama dihamu amang boru nami nama kalian gabe horas opung alai dia ka ada ni hapato katte jadi songon napa hotop pasu-pasu sia kami saluhuna ima tulang mupa mupu sison si tanggang upar do silalahi ba martangnya kami amang boru to matta de bata tulang asa totong ma di budian ni amang boru namion totong ma dilian akahi pason di daging pason ditodi atong asodohonon masong kata ni nama dua songon napa hoton nakapasu gabi pasu horas nai pasatami songon tulangmu asahor posti kota duk main nasi sabang nawalu perbutuhan mangalilit parmata mangalu-alu hata nauli hata nading ganak kanai pasakni tulang dakining do selu nama roh ba hok may toto buat kamu may pahong martongan di asay may sitap batua may naparlinggo man ni dake na momok debataro si leotua sudah masaluhun na kita di parorot asa sahat solo sa tuwot ni tigaras toho di rondang bulan unga sahat tutu perlot tayo baka sa parada to sa darion sahat mahita salu na to parhorasan sahat matupang gabian ho drama tiduan atong parkos sinami ala nang sikot tutu diulon nami siya songot tulang pamubusiso si tanggang do sila lahi hatani nama dua nama dokon asa tau baru namual ni tau baru mual ni tio jala pusubui dodolok panatapan baik damang si tio pada mutu hasahata Jadi songon lima partikiano petar lumomi madita kana marhamaranggi aso tatur mahudulanta kebetulan partik jaya katulang mangap maju hamu atulakku jadi songon lima dirajai ula-ula nami rajai marga sinaga ala partikiano saat nama tuhamu akatulang ipathatai matuhamuna jadi songon kita suhu tercocok kita sudah udah lumpit ada hudul tatur tempat udah pola rebo yak kahula-hula tetau mau tatulak yang punya mobil Innova BB 1224 CB segera digeser dulu punya mobil Innova Horas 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 mati tuh Horas
Jadi setabi mari pungata na marabot ni Roha. Olo to. Di parsarmatuan ni amang baro nami. Kami ro marga sinaga pangulian. Siyan amang baro marga lipong. Bolotong songonong piparo nami. Mabuan rudang na jagar kami. Tutong-atong ani ulanon atas juju muna. Siyang matujulan na riyon. Marpungarat di hamu marga lipong amang baro nami. Sa tabi, kebetulan baru lipok ko alap songon nasong kado. Oh, tulang. Makatahon na alay. Imatik kina. Siyang giat ma di paronami apala di tikyon sakot akka sinakap ni Rohata. Jadi hamu amang namalo nami. Amar mula do na uli marmula di kapay majo mula-mulay. Oras matutu. Ngay beda mong be mula-mulay nang mga liat mahami. Lao mga dopi ulo ni amang boro nami yon. Beda mong majo gudang liat eh. Bolo maminta hula-hula. Narako be kau minta-minta. Oi, be kau minta-minta nih. Siap tulang, beres tulang. Apa Ica? Langsung anta, macam tahu parodi hula-hula tadi. Apa Ica? Lama hisa. Ora baru tekol. Thank you.
seli juang dang pinabawan. Tu dia pe mangalaka sa ultima ada pota. Betul tulang. Songon sanggar. Tu sanggar mapori tu lubang masa tua. Dia mu peparan yang boru nami. Tu dia pe mangalaka sa tu sima ada potan akka persaulian. Betul tulang. Kenapa usah beda? Sebelum tong salah-salah nanti. Oh lo tulang, oh lo tulang. Jadi martata mabaringin marurak jabi-jabi. Belum songono pe paronami hula-hula muna pa siya pangolian ni amang boron. Saya dapat makan dari kedok nauli. Betul tulang. Masuk. Jadi neng pasaton udang najagar mahami amang pergosi nami. Kebetulan tulang manik hula-hulakan pergosi. Baik udang na tulang. Kamu pamit tanah. Bersiap kita suhud. Halo. Terisa Muisa. Iya. Terbagaimana kamu? Sudah kita menghadapi itu lagi. Tersudah malah tulang. Ator isabiamo. Elek kamu apa munai, na tulang munai. Elek kita. Elek kamu. Toluali. Hidung ah, awas jalan. Capeo Horas mati itu. Toy mak, terus sama Iya, sama hata ni menang ni tulang narut.
situ mo orang ijo kamu tu hami uli maro hamuna nang songoni hami bolo hata ni hata harbu bir naking ito diamu sudah piparan ni lekon pirma pokki bahul pasaloman pirma tu dimuna saluhu pinoperni layon na tinanukon na luzu-luzuma akan ang pangamuan batu tulang songoni hata harbu bir pardongan mulai hati bari hita saluna mulai hati matulang iya jadi siap kami perhatian ni pasu-pasu lo tulang nabui terpatu pahami tuhamu peparani napuru nami saluhut na hamu adong do terpatu pahami songon ulus si torok prabu lo tulang molo pe kami mengulusi badan muna angko mengulusi tidi muna tuhan debatado lo tulang jadi nabui terpatu pahami tersipil-sipil mate lo tulang kalau ujono teroma tujolo lo opa anak dua boru teroma tujolo gabe orang ulus pas-pasu mami bae mamang kalian terlihat tuh ya. Bisa muncul lo bekau. Boru lanjut iya Horas iya cuma tulang songon kajang ni rabu ni ulus alap kamu iya lapang pas-pas iya kamu musim boru Horas sangat mamu se ulos pasu-pasu tu amang boro na martinudo tul itu semua apa bukan tempat umpan pitu Nyosada. Udah. Buan. Yang boru. Odo yang kanan. Nyom mana ibotona? Boru lima naik. Nyon ibotona. Nyon. Nyom mana boru ni damangon? Iya. Oh nyosana. Serenai. Oh mau nak boru nih. Iya. Oke. Buan. Gabe. Horas. Iya, buat. Barunya serenai.
Oras. Jadi adong dap yang baru, nah orang gua lihat justru na yang muda. Oras. Sini abul tujuh lo. Roh mamang, amang sematua. Pasahat, tu persini abul, sada. Denggaban, nabagaki ban. Ban amang nalonay. Gabi mata tu jalan horas. Sinaga hula-hula na pangolian, las maroha muna. Tuhat tama totong na mga piho pasu-pasu. Tu kamu sudah tubuh-tubuh ni naporo nami. Jadi siap kami marga sinaga. Molo petungan non tiki na mga lobi kami manang nama mohol sian ulos solongi. Olah tolak. Las maroha mo. Siang giat ma tujulan narion. On dope terjuna nama katayon. Oh, lo tulang. Aja ko tulang. Tak pola dope waktu si songo dia ruru na manang perpeak na. Alay pos maroha muna. Ketika pasato pasu-pasu hula-hula, bolo siang yes ni roha muna do macakop kami. Sudi roha muna pota pasu-pasu. Oh, lo tulang. Songo ni nang tulang nami. Bolo tungadong hata laos pasato muna taringot si Toro Prabu. Olo. Baru nang boru nami, bere ibe bere. Isomma hatahok kamu, amang bro. Jadi malu aja mak, ber maju sonak kang. Ison rodo hami akabari bambu. Sebab songoni do akanak tak, sudi do hami ro. Songon di nama hutan hula-hula tak. Itikon, akangon, abangon, nunga sarum matua. Jadi siang kia matutu, sari pasau tuata akapagidota, juluan marion. Asa dabot na tadului jupang na janalaan. So hata na dua-dua na mandokon. Baritak man na pagabi, dumadalo si taduan. Di anak nami, do akaboru nami. Ari mo magabi, aka anakku, do soni ng boru nami, ara totok ka mo marsipaluluan. Matu. Ada badua riho. Kiboy na, yang ni rumah, sayo tiboru, yang ni sopo. Nunga tunggajang, umur ni abangon. Sayo gumadjang ma, umur dia ke anak kudu dia ke anak. Matutu raja nami. Songon hata pasu-pasuan. Songoni rodo hamis ya kabaribamu. Songon nama buan, songon idan di pergosi. Tung saoti penembang sedia ngatar pasat kami tuhamuna panas marohamuna dakang. Songoni nang kanakku. Jadi hidup putih mahamu siak burumuna songon nama bayi hatani hula-hula ta margasinaga. Malolong depan bayi kita baik. Mau lihat ya raja nami. Husok koy nang bainawang hatata siya kita aka anak ninungot dohot akay tota doho aka maita ida tutua mak tua soro hami sian omak namar pariban moro petuk songono di haroro nami omak tua hama beno say matanyang mahita tua mataribata asay lian gabi na taula sinur nak pinahan daw say siya pardangyota anong kujulan niya inang udah mola pe omak tua songonon iharoro nami akanak mudo akaboru na akaparumemu mola petung akay tarak nyoman amionan numbang ulosi. Molo pemberupa, polok tupa-tupa hami. Omak dua, parbo habe numaho. Naksongoni nangabak kunak akangkit kuda. Saya matari batama nabanggohi pasu-pasuna. Matutu. Sialani
Orang tabannya kau mak ni bape, tabai mak. Setabi luluan na marhabot ni Roha. Ida tutuakang. Rodo hami di per tuani akangon. Mo do akaboruta sudi do akaparibeta rodo sudi. Alai molo tunglo sakko penoni bekami hu borutai do anak tai las baroham. Asima rohani Tuhan. Ipudi-pudian ni akang namion. Sedinggam masudi akageleng tao dakang da. Songoni masih dohono Tuhamu anak ni banang boru ni batunglo sakko penodanang da. Mau lihat menang, mau lihat. Jadi amang nama lo nami. Asai bahasa tami silua nami on, baik kamu ma na ombar tusik. Ido? Apa itu? Ibu ni nami hamu. Oh lo Hatai ma hatau kamu. Tidak menyuluh kerajai. Sa video pung namin na nate. Ate pung. Papuku. Oh, alusinong. Molo hita si sadang hasugutan do hita. Olo ni Buinong, olo ni Buinong. Kahula-hula tahun ihutok kain. Olo inong. Aku sendiri bahupum. Paro memu. Molo tunggu jalan kami beno berupa plop. Bayas paruhan yung pukate. So kung di mo marunong mau lihat, Mak? Mau lihat abang, mau lihat. Jadi, songon nang pasahat ulus pol-pol mahami. Olo raja nabi. Anggo hataon hu pasahat kudo hubon uluan asihataon ulus pol-pol hali. Nay na Oh, toho tutu. Tulang dah Pepe, tulang. Asa sikok-sikok amang. Unang gabi dua hailin non. Jadi mau lihat ma di hamu. Perkelongon ni keleng nami sinagon hamu margalipong. Olo raja nabi. Jadi hami ro tulang. Bolo tumpe holan haroro nami. Nama dokon turut berduka cita. Tuho itoku anggiak manian. Gajang umur ni layon gajang tong umurmu asa tong bui patura-tura kelengmon. Songoni akadohon pinoparmon si gajang umur. Jadi di hamu sudenang. Ala ito dang palabing oton nanokan. Hamu aka pinoparni ito do layon. Hamiro bolo tumpe dang manor dahame. Bolo tumpe hola sak ulo sakko di baca tami tu hamuna. Anggia ma sesako makana uli sesako makana denggatu julon yariot di hamu pinoparni layon. Matutu raja Jadi, nabi. bolo tumpe songoni hati sak kami. Di hatanya kapasu-pasu dohot na dibuat nami paulima rohamuna mardonga moleate Mau lihat raja nabi. Nah menang udah dokema hatani ulus 10 tahun tuh bah hodo uluan. Ido tutu diaka pargel dengan nami mau lihat gudang matutu dohonan nami huwa mata pardingga basai ala baga do ulatod di pogu ni alamanon. Jadi molo songon. Eme na marludu na dibuat namin aking. Say marludu matutu. Parhorasa pargabia ni hamu. Yak kabe bere nami doho burung nami. Do sudah pinaparni. O pungotoon say marludu mapagabia. Matutu raja nabi. Jadi tung ulos. Tuk songoni pe ulos naking nanilian nami. Day songoni do pa sama molo ani baga na do bere ngomuna anggola ni. Perhatian do ulos nani buat nami. Madoko pasu-pasu hami hula-hula muna. Alayang ko na pasahaton. Amat taparin gabasay do ang ko na pasahaton pasu-pasu. Holon na madoko do hami. Jadi songon ni do ni upa sa madahonoko. Si titi men na sigopa golang-golang pangaraho na. Tung petipis ulos nanilian nami o hula-hula muna marga sinaga. Pasay gudang mapinasuna. Matutu. Tu isi peno kasapian ni ulos holong na penasaha muna. Paro kamu tulang na muna na rosude. Kamu kideng ngata dong paro kamu dah. Gabe tulang, Lu gabe mau tulang. biau. Kebetulan odo pe Bupati Daud diri kutum nang pe tedaw nang salilingon. Aw ma tulang muna sebenarnya tekasan nguluan inang udah odo. Aw ma bonana sebenarnya. Ama desi sinaga. Peparan ni sinaga hong na siya kerapoho. Iman na rotison. Aw mana makatai. Olo tulang. Maksud tu tadahamu. Bawa sana tulang muna doa pehami. Iya. Kan terlumubi maaw. Terlumubi tu like kuah manime. Perojo na manime. Odo opon Perojo salilingon le. Dohot amaniulan. Anggo amani ado perbadung. Ngajelas pengahulan di jebunai badung. Ngahula bula di san. Jadi ngono le. Na tapi baru limpung na walapon. Na tulang mudon. Da
asa botommu. Anggota kasam memang halakodo. Alma iya atas. Toho deh tulang. Pitu ma tulang muna martinu dohon. Awa matubu ni siak kangane. Da nyomai hubot di sosude. Jadi bola tong susi pinapasatan ni ulos las marohamona. Olo tulang. Amang nama lo nami. Neng pasatan ulos pol-pol mahami itu pergelengon nami on. Baima sawah putih ma asa putih. Suhaliapan putih siapa bubuan. Saut akas sinak neroha. Baima amang nalo nami. Kita tadi hula-hulan tay. Barbaris bahita tajalo ma paroliak katulak na hula-hulan ta. Isyakangan ma. Nabe? Ya, sopa kita tulak tay, sopa. Sodik bagido untuk perkendaraan. Kebetulan ada dong neng keluar siap tempat parkiran. Marsi geseran joang, marsi geseran. Neng keluar mobilon. Bega 10-2 bitu. JE neng keluar marsi geseran joy dayak kadama. Ada mobil di parkentri. Atau marsi geseran do dong neng keluar siap tempat. Mau lihat deh. Barang toko mobil. Hey, hey, hey.
Tapahisa, tapahisa.
Oras, oras. Dole, tota pa sama, tayo matempat tamu sih. Sa tabi matutu iluluan na pinarsangapan. Ibaga sa daryon. Nang peaw makatay. Ibaga son. Sa tabi tuwak kay tokku sa sudenang. Nagbalga siya na. Jadi nang tuwak katulak ko sudenang kay tokku. Sa tabi ma ito. Asa ipasata medyo siluan namin yon. Jadi itu matua nami. O matua, nga martua beho. Martua do bapak tua, sari matua do ho matua. Jadi itu jolonope o matua, saur matua masude pinoparmon. Songoko matua na o matua, saya dapat tapasarian masude nyo nakapinoparmon, hujoloanon. Sehat-sehat mau matua hujoloanon. Nak sude akapinoparmon. Saya
Saya dapat pasarian masude pino permono matua. Saya saur matu masongoko. Tuhan mana masuk-masuk. Jadi adong sidokonoku sotik. Tu sudah hamu akai botoku. Bagi hamun John. Ibotoku. Do edaku sasudedang. Do akang si hari do oma si tesa. Moloh bereng do perpunguanon. Uli berengon. Zala ipasu-pasu tu mahamuna sasude hujulan niarion. Saya dapat las di roha mamu. Marsada di roha mahamuna hujulanon. Marsiololom mahamu namariboto do namareda. Hanon asada po pasarian hamu hujuluan nari. Nang sude akka pinoparmuna. Jadi sidohonoku hujuluan. Asari pahita hujuluan nyari. Tubuh ni omata namartino dohon. Hanok hujuluan nyari. Nang peoti na ibuan namion. Kudang mapinasuna. Jadi amang namalo. Baim majogodang nanaing tabo tortoran nami. Asama nortor johami namariboto do namara marpariban. Ima tubuh ni omak tua namion. Dohotami sude hakka opa omak nami. Opa sama hami aning tabojo manortor. Mauliate godang. Iya, tapahitja.
Horas. Horas. Pirma tun dinami saluhu to tupahon ya mata depa. Marhitehon na pinasaha ni amu raja ni hula-hula nami. Ibu kamu naking raja nami songor rulang na marbungaran. Asi marohan itu waktu tu. Pinopar ni dabangot tidading na marbungaran ma. Hadok tu tupahon ya mata bata. Marhitehon raja ni hula-hula. Ipasaha tamu da muse. Tuhami saluhu na. Ulos itu rabu. Torok mai rumah tutu, torok mai hajol maon, hadot tu juron terlumo bima dihami pinopar ni damang naung masau rumah tuaon. Ya si dohoron nami, raja nami, terlumo bima rombong ampuna saluhukna. Baula te gudang ma, alai dok na tua-tua. Atur hamu ma barisamu raja nami, marang nabo hape, ikosompau nami dohamu. Pas dok na tua-tuai, dak sunda pulung sesakok jadi balia. Dak sunda uhum ni hami akagelengmu, nang pabainan nami naso. Abang par musik kita berenggan bersat, kita berenggan. Tortatur dah nang nang percoba mahami tu hula-hulai. Bai mamang nahom par musik. Iya, tak bahisa tapi tak. Sudah. Tak bahisa. Jamil tak bahisa dah. Jamil tak bahisa. Sony ma, Raja Nabi, Om baca kartu habu. Jadi, bisa. Om tumorumu Raja Nabi, tumoru. Om tulang narumu Raja Situmora. Oh, udah. Tulang narumu Situmora.
Oras. Jadi songon lima Raja Nami tu songon dipet. Juhud namar saudara, siang get ma di pasi-pasi tu hatta, nani ulah di tangan muna. Asa bui lebih ubaga siano patu pamuna, tuhamuna, tuhami udah muna, tujulan nyari. Jadi songon dinarohamu marso pahami di bek kamudo marpunga-punga tangan nami. Tadaruhamu anak ni namora nama nebo to peradatan di bek kamudo sangap hami sudah hula-hula muna. Jadi siang giat ma di pas-pas Tuhan tujulan narion sudi aha nani dari tangan muna. Songoni ma hata pangapuasya kami hula-hula melate ma. Poda tema Raja Nami. Jadi wala songon mate peta satu studio nai kebetulan ala sesuai kesepakatan Raja Nami ibu dia lama ni namar tongko Raja hita alai sodo adupan nami Rajai ba soni mahita tapa sa ma tu Rajai. Songon sumpa nami songon sumpa napanak ko hula-hula Raja Nami. Bisa maca hona tulang. Olo. Iya. Jadi songon lima wa mahira-hira ya mo Rajai. Kami do mamita studio manang dak studio do be. Ngo itai na tio batu panuhatan, bai masih tio ape hom matu hasatan. Horas! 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 Aima, ada sesuai tongko Raja marsi pangaron na baita Raja Nami. Ison do kami donga sa STM ni aman opung naro. Gabe bang gabe. Itu nyan dang do horo bil rawu di rohate. Olo. Ngapalas di rohabe. Jadi napesong ni. Kami rodo kami nami rasa sisa daulau kita. Sisa dalas ni roha, sisa ni roha jadi bisa tikyon huba dari dahami do. Di basa tikyon haro nami di tengah-tengah di pungwata. Ima napasahaton akahatan uli doho akang kada dasar na laos paton nami. Tuna songoni penon buy hujalak kami amu
las marhamuna ala kebetulan waktu mendesak dulu amuna tu songoni pe hata nauli hata nadengkan daud satami las marhamula tu mak Mau lihat Jadi soni mak dos rata ben senarisan di parna. Jadi setabi goreng ma di ulo sorma tua. Jadi terlumbo bima di lain ame teh opung naro. Ison rodo hami san arisata imana tabintuk arisan ni parna di harapitu. Jadi takas bolo songon arisata dos rohatta do baben angkaran ni. Dang alani gudang ni si benota asaro hame. Ale perhitian tamertang yang dotong itu watta de bata. Nanti saya ada roha, saya ada setahun kita saya ada roha, asal roha yang begitu tikyon. Jadi boleh tunggu sama dia penon, angkar dasar tanah apa tupai. Batang yang nami atong tutu hatai, saya enggak ma. Asim mai husira tong gitu gula patu pamuna teh. Suak soni mah hamu dinaring nilai tua tahun. Saya ada nama roha muna, dapuk akan ini 2 jupang na jalah hamuna tujulan nariona teh. Asa baga tinggal honon ini tua tahun. Dihita salur kapina parna. Jadi boleh tunggu sama ni pehata saya narisan ni parna non, las marohamu. Jadi kebetulan Betul, itu orang lupa sian naik sian dong aku tamuna sian harap itu kebetulan naking makai air ramero tong dong aku tanah sian harap itu jadi boleh tung songo dia penon dah boy di jalan aka dong aku tanah sian harap itu sotung marsarita kita dang naholi manang natois ido pena boy terpatu bak kadong asahuta teh pasong mata na betui siang dia ma tonggi husira tonggi hugula sip husira jadi dok nami di hamu akamang baru nami saluhuk nate boleh tung penon tu opung naro hasahatan na iba tu pahami las rohamu hasah songon hatan betua cara silo papuri na dua supa gadong bolo tupe opung naro pasatami suri rohamu dapotan uli silo boti mahami sana risa parna do ngasahuta do estem hatau ni boleh urang sistem aja di songoni ma ai didi nang opusunto ai hita suhut ternitai taison orang na sarumatua kami rosiat donga sistem donga sahuta ni inang opusunto siap perbatasan. Na pasahaton songot turut berduka cita kami siap donga sahuta ni hala inangon. Jadi songonido di hamu inang opusunto. Sesuai do anggaran dasar na tapatupa di stemta dari kita untuk kita masih botoan do hitesi. Jadi molotuk kulat songonipe na boy terpasa nami songon turut berduka cita nami siap donga sahuta muna las marhamuna maulate ma songoni masiron na maulate ado punaro roro hami sian arsat tanai marata jaladong do sipasahaton hita rumah beni hita rumah jalo karena tung sungun dia benar naboi terpasahat amar sibot waketesi soni mahata maulate godang na hobarto si ala dong de batu pahami kasih pangano kalau masih pangano mau na todong nami ate samulan Diabuang kantor dong nami yang karisan do STM dalam persipangan do tersedia kama. Adong day para de hami. Saya berjok kinate alam kebetulan adong day patu pa perpasa songo cacar tu hamuna kadongan nami
narosya samosir sabar joy tasatok kita Tapahisa. Oba pamitan langsung mah karo kamu wakso. Yang manakin Jabar tulungan nama kaolong yami Bumuan di Parna narosya sasamojin Saha mamusa itu bumuan di Nemarata nakisaya kan Nemarata Don Saha mamusa itu bumuan STM Di nayoton di ya Saha mamusa STM na di perbatasan Na diuton di Opusuto Jabar iya alas Tagalog oke Sudah tidak kompak. Horas. Jadi boleh nih. Isi manong ah. Ay, isi tahu pokoknya sih dia mah. Oh, lo, napolek ko ni macay baboy. Setabi ma tutu di luluan damang dainang akase solhot terlumubi dia ka hula-hula nami aso isahaw kami jo tutu songo jujur ngolu ni na tua na taholong yon damangon tubuni oppu janagur lipong tubuni oppung boru silalahi stanggang tubuh ma anakna tolu dengan mengomma anak si nomor tolu anak siakangan ima oppu painur lipong mangalak boru ni razai boru silalahi naibaho anak si pai dua oppung repelita mangalak boru ni razai boru manurung nomor tolu omma damangon nata apa adop ima oppung otoon ibotoni demangon opat siakangan marhamuliam ma tumarga si bolon si nomor dua marhamuliam ma tumarga si bolon si nomor tolu marhamuliam ma tumarga si bolon si nomor opat marhamuliam ma tumarga si tanggang. Ia debangon tubuh di hari Kamis tanggal 17 Agustus 1945 di Hutaboho, Samosir. Tubuh ni opung nami, oppu janagur, doh opung boru si tanggang, boru si lalahi, sian Hutaboho, Samosir. Dung magodang demangon, mangalak boru ma demangon di bulan Agustus 1940 boru sinaga. Ima oma namion na di saping ni damangon namar goar nungain oppu
okto libong sian huta lubas sopar ima huta ni hula-hulon. Onam mahami anak konni na tua-tua namion. Opak mabawa dua borua. Ya anak siakangan ima amani mei libong manang opung sinaro. Mangalak boru ni razai boru sitijak sian kanopan lebuah batu. Tubuna onom halak ma onom tolu bawa tolu borua. Ya boru siakangan marhamuliat tu anak ni amang boru nami marga si hotang sian huta sosor doluk. Toluma anak ni Nasida. Dua bawa seda boru. Boru si nomor 2 marga mulian tu anak ni amang boru nami marga manalu sian huta baniara anak kon Nasida 2. Seda bawa seda borua. Jala ya anak kon na bawa dangadong dope marha sohotan. Jala pinopper ni demangon anak siakangan punguma sudi pinopper na 15 halak. Ia nokkon na si nomor 2 aman nora libong mangalak boru ni razai boru na bela sian huta parmonangan sa Mosir. Toluma anak konna 2 bawa sada boru. Jala pinopper ni demangon sian anak si nomor 2 5 halak dangadong dope namar hasohotan. Alay demang dainang anggo anak ni demang si nomor 2 nung ngajumolo manopok Tuhani alana mengido hami asarak martangyak kita asa dipergugui dainang boru sinap bilon permudu-muduhon akadak danakon. Anak si nomor 3 ima amanyulan libong mangalak boru ni razai boru perdosi sian huta manduamas tapanuli tengah ya nakon Nasida walu opak bawa opak borua. Jala boru siakangan marga mulia tu anak nemang boru nami marga purba sian pekan baru. Ya nakon Nasida sada pinopper ni damangon sian si nomor 3 godang na 12 halak. Anak si nomor 4 ima ausad diri amani Husen libong mangalak boru ni razai boru siburias ya si bolga. Ya nakon nami toluma sada bawah 2 boru. Jadi pinopper siap kami anak nasi nomor 4 punguma sudi kami 5 halak. Boru siap kangan nai hari boru libong marga mulia tu anak yang boru nami marga manalu sian huta baniara sada anak konna jalaunga mangalak boru 5 boru ni tulangna siap kangan ni sada jala 2 mati buni ala kos sada bawah sada boru. Songoni do haro pertubuhan ni poto namion. Gabi marga mulia mamuse tu anak ni amang boru nami marga si bolon sian huta ronggur ni huta. Jala pinopper ni dainangon siap boru siap kangan punguma sudi onop palak. Boru si nomor 2 natesa boru libong. Marga mulia tu anak ni amang boru nami marga si majudak sian huta si pahutar. Yanakon Nasida onop palak 2 bawa opak boru dangarong dope namar hamulian. Jadi pinopper ni damangon pungusudi walu halak. Marujung ngolu madamangot di hari Minggu tanggal 10 Januari 2026. Nahina baluhon ni inong nami boru sinaga. Opu oto jala manadik kopinopper 4 anak 4 paromain 2 boru 2 hela 30 pahoppu si anak dohot boru 4 nini 2 nono jadi punguma sudi pinopper ni dia mangon 40 halak pinainangi doan nami muladong singir ni damangor radido pihami majalo jala mulu adong utang piutang ni damangon radido hami manggarar roma hamu tutongan ni bagas nami bodari dung sai ditaruh kami damangot tuinganan persatokinani ima songo jujur ngolu ni damangon
dihamu akka donga sahuta huda nami donga tubu akka ale mauliate ma. Kalau natulakon seterus doro tulon nami. Mauliate natulang. Pajang maumurna. Hami sian hutana mora. Nasihat tiga linggan panikning rodo. Jadi detikyon otik sosadia nabuh bahasa tami ba selas marwan natulang dah songoni mahata senai malihat ma nasihat boru tua arum memana bayon singkat boru di Tuhan melihat menang di tasaluhna alatu tahilala silehon-lehon itu Tuhan dihita di son detikyon di parlauni natutuan tadi son boy hita marlas ni roha ala naong di bagasan umur nagajang naong sari matua do saur matua do amangon jadi di inang di laikku dia kapariba saluhuna hami rodi hita kana berpariba kelamuna inang molotungpe songod dia dalan ni naboy hubay kami kaburumuna ibeberemuna saluhuna di zon tangyang nami tumat teribata anggia to katakineneng ro itabayak kasanas ni roha dihita salu na talubuwi madi inang gajang mamurminang lama muda muda kami kakeleng muna inang da jadi mo tong cepek pehata siya kami aka yana komuna helamuna do guru muna kok jalalas ma rohani inang mauliate ma marangi takas tangihon opung naro nama sutu songonon omma hinaulini hita nama marangi dusni tahi dohok boruta boru ibe bereta. Bolo petung sada buku. Hami sisada roha. Hami sude peparani akahita peparani putai odoh hinaulina. Jadi bagasan nyon bolo tung sosadia pion anggia. Lasurham bolo tung kinang udah bendok kesehatan na. Lasurham anggia ada. Dok. Olo bang. Jadi bolo-bolo susah dia pion na pinasahat namion amat tadi batama na mangguhi pasu-pasuna dihita saluhuna peparani oputa na obati ditikyon halasonot tado odo jolo mana mertua bapat tahun sudah habdesen awalu pinoparna sudero martua dohoi nang da las maroham gajang mamurmu hanok kujulannya ron ati behadong sukup pikiranmu adong ibek kanang ikon roh tujabu nang udada tor teleponau nang udada aso gajang umurmu hubar arham ido peho madoko kata moliate me Tuhan gajang mamurnya kapino parhonimu ima ibar arham siya koinang jadi bolope singkat tami madok kata inang uda las maroham gajang mamurmu idoma angkatam yang ni gelengmu soni hita na marha marangi jalaido na taparsita soni mah pasahati nang udada lasroham bolo pe bapa nami sun adong do pe bapa nami na mangulu ipasahaton non manang nahui sepe ni lujani rohani bapa komang pasahaton lasrohata baca konino soni mah pasah alani pasahat ma bapa ima punguan ni hami manatawan no marsera ko sudi laubian non nasongo dia pe las maroh amin yang udada nangari si dalan atta sayang dia me taganuk marsera sada diringiru ido tutu dihamu sude gelekku anak boru bibebere edak kuna hapsitijo sude mahamu na hupodoki mau lihat gudang may hamu alay unang mulak kamu sa lelekso tasua penon opung nisyotoni komula dohita huson. Mau lihat gudang may hamu, say seha-seha mahamu, say naulo mangihu makadadana na pinalumehon ni Tuhan tayo hamu, say madyo mahan na jono pasarya muna makirahan na daw, asaboy patorya muna akapahupuki. Bay masidok konok kumolohita sude, tataruhan na opung syotoni komula dohita huson sude. Ido, ima sidok konok kuhamu sa sude. Mau lihat ma. Ay nami nama ramarangki pinopari tulangon laena burju tujolo anon sangge matutu di pada
Tuhatta rohatta asa tangyang matabot tangyang marsanyangan mahita tu juluanon ima di burian ni tulang na burjon asang giat di pasaruhon tuhatta kadamena tu hita salutna dang pasu-pasuna ima pasu-pasu na gudang roha yana sonang tuksoni pendoleh na boy tarbain nami siak kami siak perdagangan ima si bolo do si tangkang song dalan nami mangulupi amuna adong hatan ya putai na barjolo nama dokon dang sudah ina burung ya sosako jadi balia dang sudah arat nang uhum si potawon nami iya berani tulangon otik na sosadia lasmar wahuna teleh utima Ngabe Palartikyon mamang naho partusi baik kamu kabarui jo pita-pita tani kamu kabarui pita-pita ta ada seribu Paisahita mga paisahita. Aram mo benon waktu hita. Saya tor ni yang marangki marga limbongon pasatami namun saya tua muna perlindungan Santo Franciscus nalong di Simalugu Dolokon kusam mama mang tamu ina asa mangarari kita no Raisa Tapahisa mata pahisa arom na benon hita tiki dangon ada hita daw hita no panutu gulota Panija Pahita-hita paisahita ma wado Songoni marita
Franciscus. Dot seluruh nama itu nama dog itu sombra kita. Langsung kita tuh langsung. Taberek tik kita berek. Langsung kita tuh langsung. Bok kamu mau so siluet tay bok kamu. Bahija. Jadi songoni mak lungobi ma dihamu awang boru na boru ni bona hasuto non. Ni mari hamu na parkiwo nami. Nek saha mahami utongan di bagas ni. Na tua nami abdonga sahure nami on. Baju amang na hopar tusi. keluarga besar Silipong terlumowi ma inang udaku. Isoro dohami donga salingkunganmu ima nalaho maboran boraspir. Daku boto pasana. Alai omma anggara dasarta sia lingkungan toda inang uda. Molo songo kami madoko tu inang uda. Molo inang uda selalu do ingot nang pengama juga. Inang uda do amang uda lingkungan. Jala berjudo tok kamu marlingkungan.
Jadi alani sonari di hari Tuhan ni amang udaon amat tanah holongion Roma hami manaruhon anggaran dasar tai molo tumpe otik sosedion godang madai nang uda pinasuna molo tumpe anon sosedian non lopau munai segudang matong pinasuna. Jadi molo hami ro sian lingkungan inang uda molo pasaton parbueni piron parjolo majolo poras piron ibaim majolo musi songonido da inang uda. Nah, jadi panggilan nami inang uda baim oh lo songonido ala siyak kuria do hami naroon ikop bainom mu mamantak jobain horasai horas hitong pita-pitanan non beres main Atur kamu gak disata, uji puri, uji jolo. Ah, sekalian madu buat kamu usah perpasate. Ah, tak usah kamu
tio las padomu ma Tuhan kata. Jadi husu wami ma'amurasa nami, bona tulang nami, marga sibolon asaro ma'amurasa nami, itu poguni alaman nami, mamuda-mudai mamahol hami, pinopar ni itu dimunaon. Bona tulang nami, marga sibolon do robongan, songani marasa nami, sama pertikia tuamu. Pung nami marga sibolon, do robongan, nalau tu poguni alaman nami, baik kamu masuk sumolo panomunongon nai. Jadi songane mah mulai nagabe marmula horas bedamang mazamang kodang mulai-mulai. Jadi mula tema di hamamang permusik nami. Gabi mang, gabi. Jadi songane ta kamang baro. Oh lopong. Inarohan namin yan. Isom mahami mga liala, isom manali pasahat tami. Boraspir. Boraspir ni budak kana tulang mo te. Gabi opong. Jadi kita pe mangarari kita macakod da. Jadi songane mang permusik nami. Gabi mang, gabi. Asabor mahami mga liat. Los isom mahami pasahaton harbor pir tu kamang baro nami on. Ba namang musik hobar tu si. Masuk mita. Mana? Jadi songani makamang baru. Oh lopong. Bono tung songani pe nakingan. Di haroro nami. Hula-hula muna bona tulang muna. Bono tung songon dia pe. Nakai huti-huti ni kano tulang muna nakingan. Balas marohani daging las maroton di muna. Asa dokono nami songon hane matuai. Asa pirmen na poki. Bahul-bahul pasalongan. Pirmen tong to di muna. Ihamuna salhu na tinaring ni kamang baru nami on. Jom-jom manang dia kapang oma. Emma tutu. Jadi songani makamang baru. Alau nga sahat kami pemuda lama munaon ima di parsor batuan ni non amang boron
perhitian nami martang yang atong Muhammad tarebata asanggiat dihamutin ring na tuon dabo akan dua jupang najalah tujulan narion lam tu sadana rohamuna adong doy patu pahami songon ulos ni badan binarwan nami dengan basi pasan tami kamang baru gabi mapung langsung maruhan nami jadi kita terus mengarade kita lah boleh tujuan no jadi kita hamu sadar rohamuna sadar rohamuna unang arong nomor susuli ubude oke ma torso mapung jadi surata marah ba inang natutua oh masuk tuh kok gayo bama torso mapung udah jadi sangat mana kan namang baru olo ala tubuh ni natutuan 4 anak 2 boru olo mbak jadi saya ada bima nasi dah gabi kan namang musim hampar tuh sih Tabu, tabu ko sa. Tabu, tabu. Tabu to sa. Tabu. Tabu sa. Tabu to, tabu. Tabu na hingin na. Saya pihak kaya perhatian itang na bay musik na eh. Lai, tolong kita. Asar kena sonatan madua sapi nanti kok kujurnya hutau infinita bian hudia pihak mengalaka susi metetong dapat persaulian baik musik nama jadi soalnya
DKP ulon ni kapergelengon muna namion na pinatuture muna do. Atong sa yang dia mak ita beto hatta me ham bisuk. Duk gogo duk habis taro asal malo na hamulo mentunuturi ulon ni dong atubu. Mau lihat ya bang, idea king opung rei. Dia benakingan perhitian ni tangang nami Tuhamu saluhuna aka pinaparemang baru namion las marohan dag las maton di munate atau kasar kon nami songon hatapan dipuli asa disoli na saha ubotean nung pasahata minakingan perhitian ni tangang nami tomata debata saha matok parsaulian sa upang kabiasa para jadi songon anak kamang baru ala kebetulan torok do nyon do rombongan ini natutuan. Jadi naruhan nami itik kinama moholi mo sakok mebek kami te kamang baru. Jadi bolo tumpen non. Tu ise hasahatan na balas semerhamu asa saya sila pagarung ini 2 sepa pudi bolo tung sahala pehamunan na jalo sudi do ham dapat tahun lete kamang baru. Gabe ma. Jadi songani mate. Ate dihita asa dosor hatta. Tabam hatata sian hita rombongan. Mama. Sarmat bawan ni oparan na boro nami opung Mei Dulion. Alay malo hubereng nak kaningan diterti acara opu Sergius lo teh. Odo si Sergius. Mau lihat mak. Kami sian bona tulang si bulut do. Malo hubereng dia kapartording ni partuturon sudido hampir 50% si bulu. Nalay budang mamang boru muna. Alay malo hubereng do muli siyang gijang si tanggang si bulu. Dak Roma musiakkan aboru muna hela muna si bulu. Alay anggo ditikyo porjong-jong nami lumubi madi hode lekku hamani mei. Bona tulang do hami labatan ni bona tulang lekku. Tulang ni opung duli mak. Naniala ni opung duli na boru nami ma rosya pangururan. Jadi marserak mahami sahat tu tanah perserahan tu perbunuhan no torok dohami akahahanggi ni day nak narosya sama siron. Jadi saat 7 nyari gurang do pihak kaulota molotung pada uhu madapat tu pangururan tuhami akahahangina dari semalubu gope radi dohami di bona tulang muna. Jadi ditikyon patoropami do odoran ni akadainang narosya sama siron. Molo petungan nodang risa muga nuba kepeparan yang borku naulion amang boru na burjon las marohani badan las marohani itu dimuna alai molo song sian hami aka dong atubuni aka pengmuna narosya pangururan tubo nagordang ma tulai ku mani meima las marohani aka laiku aka tinadohonnya mani meyona te. Jadi molo detikyon arong dodohonok ku hatane nama tua asa emesi tebatua maina sinuan di tanah nahornop sudi mahi tadi diramoti Tuhan jala toktong ma hamu di paroro asa saat ni solu menna saat tu bertean nunga tung sangap jala jaga ramang borod di bekamuna sahak mahita horas lumubi manang hamu peperanna sahak ma tu panggabiasa ma tu perhorasan jadi asa neng Roma hami mamol hamuna peparan ni na baru nami saluhuna radi mahamuna jala ulo sakok mabenon nami tu hamuna sasakok na uli sakok na dingkat paso-paso jala muna siya tuhani so ni mahata siyan hami manabai dia kadong atubuni na tulang muna upung muna na rosya pangururan mauli atema jadi sok-sokan ni ma tu parmusit nami negro na mami mamohol dia kapapun namion bay majo nahubar tu si.
manobahamuna akau pung nami. Hidup na tua raja nami nasosakup balia. Dak sudat sobaniba maradopok rakau pung niba nang sibaino susadia. Jadi bagasan nyope dihita na marangi Gelas isum ada sobat take. Oke. Baru tuk songo dia penol dalam ni sobanami las marohani rajai. Songo ni mahu pasatami opung doli opung boru tordubowi mai nang udaku. Dua hubereng nak keninga roy nang udaku. Las raku nang udah. Mulai ate panjang umur. Jai songo ni ma akai nang udah kote. Gabe temang baru. Jai songo ni mate. Amang par Peta jomang baru. Peta jomang. Amang nama lo nami. Gabe mang. Nang pargosi. Si torok pino perdo kado pungon asabeno mujo amang godang sahala ay namar sahala do aka pino parnon sosongoni aka do pungon pai mamang nama lo nami
harum sen nami. Gabi mang. Hata batuan nama dokon tinahoy na mualtio di may kupanohatan. Beda mga amak sidudio ila sa ape ho kuhasatan. Partikienon sa matu parbonan Raja Sitanggang ponaniari Sitanggang. Inaruhan namin na Rajami ay sa depan masuk mau ate parbonado ponaniari. Tubo na pasugid pangulian na Martino Dohon o Pupati Ursilalahi na ibaho do o Purelita Manuro. Inaruhan namin sa damah mo amang ya Raja ni ula-ula namin. Ulian ni Papa na Martino Dohon Manurung sembiring silidonga. Sadama muraja nami. Gabi jala horas. Manurung sembiring silidonga. Silalahi. Jadi, iro ako son ni magabi horas ipasatay na partikenon tu raja ni bulan nami rajai silalahi. Interlabat kami alani kobar tu ulaw nordotong. Ala kebetulan nakin ba ipanakok ma amang borui tu batu napir asadong inganan ni amang boron ido na huwa do pihami naking amang boru uban na terlabat tabi gabi ada horas raja nami jadi amang panggol pergosi amang raja ni namalo hatani na tua-tua namadok siajur mula-mula siajur mula topa mula ni ada batak mula ni katorsa perdomo persirangan ni aik pardomuan ni hosa. Asa marmula do na gabi, marmula na dingkat. Bay namang mula gabi mula horas. Gabi majalah horas. Nungga di baikoy amang rajani na malo. Gabi mang gabi. Asal lihat panggabian, lihat perhorasan. I akka pinupar ni amang boru namion. Terlumobi ina boru nami. Naong tininggalhon ni amang boru nami. Ison hubo kami. Songon gatini rudang. Ima eme nawar ludu. Asa olak niyon. Tuari na mangihut. Dihamuak ka sa luhu na. Kamamboro na maranggi. Asa jumpa masongan didok ni na dua-dua. Asa tubuhan na lata tubuhan sikoro. Tubuhan anak tubuhan boru. Pasu-pasun ni amat tadi bata. Asa marludu ma. Pangomoan, perhitian. Pangiduat tu amat tadi bata dihamu. Sahatu juluan nyari. Asal lihat panggabean, lihat perhorasan. Atau ngamang panggual pargosi. Baik, gudang lihat.
aspir. Dohonon nami ma asapir harato pining momoharato tubu. Pirma dihamu tot dimadingin. Jujak ma nang tot dimatu. Matutulang. Amang raja na namalo. Andorang suhu pasahat tabi pangiduan nami. Magkatay majo hami dohot akaraja ni amang boru nami. Olo tulang. Parjolo tabuji matuhata. Diari nauli nadinggano. Tapak na do tajom na rin nita hido guguno. Matutulang. Kata ni na dua-dua. Nuaing pe, kuberek kami. Riris dohamu song mata ni sisir. Ipinopar niya mang buron. Tarlobi na marhamaranggi. Alay. Kuririti do amang buru. Yakka. Parpinoparon ni amang borukko. Na borudak. Dohonokku. Torok doang. Akka amang borukko. Alay humuto do. Piga isot. Alay si dohonokku. Anggiak ma. Ujuluan ni ari. Jumpa. Akka ari nauli. Akka ari nadingka. Au besok naluludu do rohakku. Naparu. Ay ho nama. Nama nadaaw. Ang kupinoparmora. Ang itad dabi aura. Alana ido na hudok nakit. Torok do niya. Tarlumubi korong ni akamang borokku parsigening kene. Alaido akana puro nami. Ang kusabari banay hula-hula nami do. Jadi ba nang pesongoni las maroha. Jadi dihamu biya kalay nami na poso. Ang giya masongon ni na dua-dua. Akka amang buru. Balitang paggabi natin ya botabuan. Arimu gabi. Molo hamu sa tahi sa uluhan. Matutulang. Dinatapaborhaan nun. Amang buruon. Tuwinganan na parsadok kinani. Idok na dua-dua. Tibo tiyang may rumah. Tibuang ma tiyang may sopo. Nung si gadyang umur, si Torok Pinopar amang buruon. Sayong gadyang ma umur muna. Dihamu akka na poso. Matutulang. Nami. Alay si dohon ako si pangidu ako. Dihamu akka mang buru nami. Ison hubo kami perhitian ni ulos si Torok Rapu. Sada silo pagadong. Torok doang ko silo papuli. Olo tulang. Molo sada po hamu dapotan perhitian di pasu-pasu. Alay sudi maka pinopar niya ang guru nami. Dapotan uli. Olo tulang, olo tulang. Molo nabuhay hutor dahok kami. Tapi gayon. Onom ma anak dohok boru. Olo. Roma Jotuson. Onom. Bawa dua boru. Terus jalan. Bay namang gudang na.
Si bolon. Nyodo perjolo. Natulang. Nyodo Saru padi. Oke. Ima. Asih Jadi, hujur. si Bainur doh akan naboruna amang udana Roma Jatuson. Pangidua minyakin amang boro. Bunanono piala bon naun. Molohami siya kulahulam. Porludo pia kamang borukon ibinoparna ramotonomo akaulaon. Alani si dohonokku. Say gajang mau muar amang boro. Sari madua ho. Saur madua. Sahatu namar nini. Sahatu namar nono. Unang iberek ko amang boro. Gupar ni uluson. Alay balgan ipaso-paso ni hamiyak katulang muma mangkomgom betin. Bay namang permusik, musik. Takto pa alak kaulaw noon akamang boru. Iya sodok kamu namar maranggi napaturehon. Molotuk songono peparhitian di paso-paso siya kami tulang silalahi. Pangulian ni namar maranggi silalahi. Ulima rohama amang boru. Say tabba ma hamalomo amang boru. Tabba habisuhon. Ipasu-pasu di batahamo. Matutulang. Na patupahon akaulaw ni namar maranggi. Bahay namang gutak na. Pasu-pasu siya kami. Alaya kamang boro. Olo tulang. Asaro mahami. Pasahaton. Pohol-pohol nagok. Rope hami, mamul hamu, akka amang boro. Amang panggol paragosi, Amang barisan, ikro ulat ta. Jong kita sulit. Asa jupa nauli, jupa nadinggan. Yak kapinopar ni akka amang borokon. Takas, upang iduhon ditikyon. Asa tiar panggabiya parhorasan. Sahok gadu-gadu di giyon ni akamang borkon doh akabinopar na hano tujulan niya do. Pasaha na porot yaro. Ho bay namang ibang idu ako. Gabi mo. Asa siya alu-alu. Siya pangiduan namin. Asa roha may mano mamohol raja ni parburon namin yung holo tula. Bay namang. Bayin kuntang mula jadi. Baga bay pargosi, permusik. Gabi emang gabi. Au halak batak doa, amang. Pargosi na, pargosi.
Oh Horas. Nah, marsomba peraja nami asai dok na dua-dua dah sudah puluk sosak kok jadi badia dah sudah umumnya mi geleng munaon pabainan nami nasosa dia matutu so di ma amang par musik bai ma jo na hobar tusi asai so paham jo hula-hula sudah ita oleh
Mbak, kabar Raja Nabi. Mbak, ibu Boru. Horas. Tinahumual tiyon na binay tu panguhatan. Bahay namang godang si tiyo-tiyo, los apehom ma tuha sa hatan. Horas, horas, horas. Jadi partikiano ni pasahat kami ma hula-hula nami hula-hula partali-dali. Perpagidokan raja nami si sana parmasuk mamu rajai si Tijak, rajai si Nambela, rajai Pardosi, rajai si Burian. Alang nong saat do kami di pogun ni alaman ni pamuron namin di Basatikon. Asa mar mula-mula jol kami di Basatikon, siatur mula-mula na siatur mula topa. Mula ni jol mabisuk, mula ni jol manamar roha. Kami neng manotor di pogun di alaman yang mambor namin. Baik damang majo godang mula-mula. Malate mamang, ala nung ngaribe ko gudang mula-mulay dihami. Ope, asa mga liya mahami jadi pugulian naman yang warna mion. Alelas na mga liya ton, las isomay ta,
Pasah boras pir. Terluboy ma di tas tijak. Dok sinabela do surat tate. Atong amang namalo nami. Asa mga dia jo ami di Bogol ni alaman ni banguran ni mo. Badamang godang liati. Masuk mai talas iso mabasa boras pir sude. Masuk kita saya neta. Neta. Jadi soni maka mang boro. Olo tulang. Nung aking mga liat kami di Bogol nila mamuna. Olo tulang. Ang giat matong mamita mama sa mamata di bata di hamuna. Terlumumin nanti daring nilang nung juul para soron. Asal liat mabanggabian, liat maparhorasa di hamuna. Olo tulang. Mari itu ni maka mang boro naking arok kuwag kami. Songon harbuy pir. Songon dalan nami madabotok kamu. Asa songon idok ni nama itu masih nami. Asa pir matong bakul bahul-bahul mapasarongan. Pirma to di muna, luju-luju maka dalan di pasaran. Atau peta sosa usina bela. Terluwa di tanah marmarang kina sa karapit tudok na sina. Do surata cara tata. Nasya parbuluan. Cara tata. Boru nami cara tata. Bere do bere cara mata te. Ah upasa ma. Tu donga tu nami. Dos marata wala tata waspir cara mata atong dalan katangnya ngima ta pasa ate. Ale martang kapat jojori mate berjolo macam kami te. Do surata, dia baru main.
Buat kamu ulos. Jadi songon ima dia mau Olo tulang. Songon dalan ni tayang nami lamat dapat kamu. Manang songon dia benon. Ulos toro rabu na buy terpasat tami. Unang maber kamu ala nilina. Ale ber kamu malalas ni rohan nami. Las rohan nami kahula-hula mana boto kamu na. Songon ima jorok kami to kamu na. Gabe tulang na burjo. Na barjolo hujo kami majolo hela nami opung di sinaro. Tor hujolo. Do tolu na itinodohon na. Tor hujolo. Tor marbari mau jolo. Tor lek pasat tami songon perhita ni paso-paso. Tu hela nami do boru nami. Sudah nong akatido na beda mang denegas tortoran nami. Baik, apa yang tortogu tak? Mas apa? Togu, togu, togu lah, togu terus kan ini kemudahan. Iya. Oras. Lanjut matulang. Asa pasat tami perhitian di pasu-pasu badamang dan gas tortoran nami. Ho berjulu dah. Tarik berjulu. Ho mau berjulu, tarik. Iya, masuk. Iya. Tarik udah dulu. Iya. Kau kubang baring, masuk. Kau musik. Masuk kamu. Ini. Masuk kamu, tarik. Nah, masuk kamu. Iya, tarik. Iya. Baru. Oras. Jadi sore abang nama lo baik godam mana asa utor kami. Pasak bil. Oras. Jadi ujo kami ulami sepasa tami jo beda mas tortoran nami. Jadi siapa nih mak? Amang borkon, anggo samu panuturi, nabaning gaton. Alani amang boru. Mau lutung songot dia be. Na boy, upay kami lah seruam datang baru dah. Gabe tulang, gabe tu. Dia apa Rika? Okor nama coba satu nanti. Di mana yang berhala ya nak? Jadi songot ini marah. Kunami. Olo tulang. Makatay jo ami totok kidok ka damang. Olo tulang. Ido dihita apara nami na dison. Ido basani Tuhan toropamu hahangkin nami na dapat nabison. Natari di permeriaja radon namang poron ambudo namang repot. Sonari tu pasak mazo tuamu atau. Pedi nang udah kinai. Olo tulang. Perhite-hite persorma Tuhan namang poron. Jadi pemakani luar dapatnya jalan. Batu tu tulang. Dabang apa sepasu dia kalai namion, dabang nakaka pangomon, dabang nakaka pasamutan, tupahun nyamat tari bata. Di hararo rami apa di tikyon pasahotot tayang nami oka lain namion, marhite hito ulos, bolo tumpe, songoni hata di dua, tipis manang
cepek ulos nang sipasaton nami amat kadiwatama namang matututulang. Ipangido hami ito nami Romo Hujulu. Dohot lain namin na tulunay na martinuruhon. Oh, okay. Asa nang paso hami marhite ulos na binon nami tamamang musita. Oras. Lanjut matulang. Di ba kami mau sa tuito nila nami. Pengguaran ini apa pengguaran ini? Pengguarannya. Depulian. Oras. Lanjut matang sa paupo nami. Oras. Lanjut matulang. May sa pasat tolong lasisima ita mamokol. Unang loja 2 hali. Tulang. Songonima. Jadi songonima yo punaro. Iyalah nami. Kebetulan alas do mu di arisan ni parhut cirasa sonang do parutala. Molo to songon dimen na boy, songon anggaran dasar. Na pinasaha ni pungwata raja sonang lasruani badamu lasur ton dimuna. Pinasaha ataku poparna puta parutala. Isa makatahon. Ordang arisan jolo asat. Jadi melihat mak, jadi songoni mari hamu amang bornabi ade opung ni sinaro. Disok kami ro sian narisan ni opung tapar hutala ima di nasisada las ni roha do hita sisada do ni roha. Jadi itu songon dia penno namang boru na boy terbaik sian narisani hita do na bainai hita do na majalo las maramu sido gote amalat. Jadi do surata bolalong peneng mana bayata sa kita. Pasat tolong nama ita. Dos nama rohata pitota nama godang ta songonima. Jadi hok mamu ibari samuna lasi sama ami ras mamola de bang. Olo tulang. Lasi sama siya pasat tolong. Jadi songonima amang namalo nami. Asa upol kami sore jadi pabur namion las pasaton nami holong nami. Baik damang nari gas tortoran nami. Arisno, tolu si tijak, tolu si napela.
Thank you.
tambah isa kayo. Oras. Torta pasikok mak, atok metaro tu song. Itatur barisata. Bajo godang sompai. Itatur bajo barisata. Tungna atur hamu barisata. 10 baris ita, itatur barisat. Oh, tomat na jaga di Jolo, jaga di Jolo. Oh, Sumaroa. Oh, lo. Ale atur hamu bajo barisat. Iya. Atur pa tu lah. Oh, masa. Oh, sih. Oke, betul. Bunga tu lah, aboy. Oke, lanjut. Sudah dah, sudah.
Oba Jabar tulang, Uraja isi dijam. Ita bajolo nung say, asa longkan. Bajolo amu. Oba tulang. Bajolo amu. Uraja isi dan bela. Bajolo. Oba Bajolo amu. Jabar. Bajolo asa longkan. Ya. Olo. Tabajolo bala, tabajolo asa longkan lagi. Tabajolo. Boru tulang. Boru. Baru arisan. Ano pedal mo siya, ano pedal? Baru arisan. Arisan si dijam. Bentar. Oras. Amang na malo nami. Tahu-tahu baru pahon ni mula na tiyo dulu ni parapat do angko panatapan. Hami nung asay manotor beda mang godas tityo das pada buda mang tugodang hasata bay namang. Horas! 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 Jadi kita rombongan di Stijak, manang rombongan di Resona, manang rombongan di Parutala Boru bere bere. Partikiano ni Pasar Alam Pai, ko tapan Mamusia, zona Jurajan, sa perda kita. Doa isnudio. Do surata kapar si Do si Burian. Ba't kamu maraja namang muru, godang namang muru?
Kami dong minta gundang na, hamu udah mang bo tulang. Dia mau mang pergoci nami. Alarona mah. Enggak, mana mau namo? Huda. Boros pirdo emena marludu. Baik kamu mana? Obar tuh sih. Mata solo, mana raja nabi ala sada mana kamu raja Siburian. Oras. Lanjut to kau tulang. Baik kai boros Victor di. Saya pikir motor di muda raja emang boru nami selupna. Mulai atim mah. Oh lo tulang. Nabo terpasat kami ulos sitorok rabu. Dalam mengapel urus pasu-pasu tu raja emang boru nami. Seplingnya mah raja emang boru. Gak beraja nami. Bukan. Udiamu. Bukamu. Oh, tenang. Torgori au tulang. Ase boto hami. Jadi pasat kami mah tuang kidoli nami. Oh, so di PGB horas. Sadama buat karajai. Jadi satabi mate. Borotung piau na yang jongjong di son ama Samuel. Atan si Burian do mangan atan si matubang ta. Oh, lo tulang. Tulang dangi. Nah, sama satu kita. Jadi songoni mak. Songon hata kanyak kahuti-huti dia kana tulang muna. Naboy terpasat tahu di biga setikyon. Hata ni si tua-tua do nama dokon. Asa boras si Birton di mainan nahok di pingkan pasu. Horas mato dibandingkan jomuk-jomuk madalan dia akka pangomongan. Betul tulang. Lanjut to kau tulang. Masuk ma anak nemang boru nami obat. Tabani ibotona. Terus kita. Opa anak dua boru. Pinta mah tulang gondang na. Mana ate ma amang boru. Nemang pergoci nami na pasatu pasu-pasu nama ami tu amang boru nami. Bakamu ma gondang namang boru. Horas. Lanjut to kau tulang.
Saya mohon tu amang boru nami namar tinodon. Sada. Pita mata lang. Ba't kamu mau nambar tu siya mang parol nami? Namar nami. Ini di sana. Di botol. Oras. Lanjut maju lang. Urut itu si raja emang boru nami. Nami. Lalu apa? Oras. Lanjut maju lang, Adong Dope. Oras. Lanjut maju lang. Nama tuon. Ada orang emang boru panuturi. Jumlah emang boru nami on. Saya ada matuamu panuturinan. Gabe tulang, gabe tulang. Apa pacatot tuh? Oh? Terserah tulang. Pasu-pasui siapa tahu pasato tulang radio kami. Aku senai. Tak mati pertingkeron itu pengulian anak siap kudan. Awang ngarade ita. Jadi na berjolo masuk mahela doh boru nami. Oh. Madong akawang nana turunai. Percakta, ibu di bawah saya, abang nana turunai. Baru manang di botona. Tos sadionom. Oh. Patop. Latesa Iya. no nayari. Iya, oke. Pada nami, baik namang. Patahaton dari tendi masuk-masuk kami. Tu berkelengon di markasi Udeno. Baik namang. Tertogu anda daidong. Tertogu lihat ton. Helatar porupta. Ino. Iya. Ino. Iya lihat ton. Masuk. Terhatot patop. Ini ibu tona. Kasih dua ca. Ale berbandung dak ison. Oh lo. Ai dia do. Itulah. Bukan ada kayak dua demo to. Oh lo sadana itu baru nalana. Berwakil berbandung dengan calon menaikkan. Ai dia berbandung dengan kuber ison. Ini berbandung tuh di berbandung korok kamu jo. Lihat tuh inang tua, lihat tuh inang tua. Ido. Horas, horas. Iya, horas. Lanjut. Pante. Ina pamor haton ulos na kanjang. Ulos itoro rambu hami tupahopu mangan na tubere doh ibebere nami. Anggia tangi debata di tangyang nami. Asa gajang main na barita gabe, gajang barita horas. Begion nami di bere nami doh ibe bere nami. Pamor hatam yang mang patahaton ulos sitoro rabon.
Horas. Lanjut matulang. Masuk mamuse. Nunga takas ditangi hami saluhuk nanakan yaka torok yaka pinoperni damang nasaru matuon. Ala adong do di sana kahangkin adoh ibotona. Berhat mahami pasato nulo sitor orabu. Baik namang berhite uning-uning kami. Horas. Lanjut dong. Namar tulang dok namar beri maju berhadapan bono. Jadi mau lihat di hamu bonasu nami marga limbong. Oh lo tulang. Atak kinak kan ingat tangatan dia Samuel dah. Oh, Ada di tulang. Siguriat dok. Oh lo tulang. Uli ulaunon sian nama muka sahatu nama ngujungi di partikienon tung uli jala lehet. Alania hadui alania ka ulaun ya ka parsaut. Saut pe ulaun ni parsaur matuan ni dabangon napina saut ni raja pada bodi. Alani i las ni rohanami hula-hula marka siburian. Tuk songon dia be di raja ni parsaut ni marka limbong. Las marani badan. Bari iya manang toni. Mau lihat Songon ni mahata nami. Tulang dah. Oh lo tulang. Bana bang musik na martusi. Jadi songoni mesya kami manang di Tuhan, mau lihat manang di hita saluh na, terlalu mau manang di hamu bona suhu nami, nak songoni nang di hela do di boru nami, boro tuk songoni pe, perhitian di pasu-pasu, naboi terpasa nami hula-hula marka siburian, bolo tung manare tebe badan muna, sitok kamai manarita dia kapar terjun muna, tangyang nami tu debata, ojak mahagabeon, ojak manang perhorasan. Jala tongki manang akapar to dia buat tupahan dia mata namat buat bata. Songoni mahata siya kami ina makataho naka ulos sitor rabu na boy terbata kami mau dia tebe mau dia tebe makatulang. Ibadalah kami ulos solong siya nakahami nama ula-ula na adong di perbulu do simal lobo kodo ya rapitu. Kalau babu hami jo aroro na memang bo. Olo tulang, gabe tulang. Tagyaw nito ulan, tu dia marpier-piero. Amir roro siya na resan puta tua di Mangarna na adong di luat tau satu arapi tu satu tele. Kita ro patu paoni itu jalahit sedang karada serta otik sosadia itu tang pola si pujion. Siya cima tu sira itu tongki may upisang da itu dah. Las marwani botok kuduk laiku majalon. Matutu raja nami. Jadi ini kocin nami nama napa satu nul solong nama kami tiboto nami do lain nami. Baik majo aik si bulbulo ni. Os. Dia permusikon. Sambil. Togi taga dingin mak. Oke, lanjut mak. Olo. Jadi kebetulan ada acara on permusik sambil main siapa musiknya. Abang permusik sambil ada siapa musiknya.
Pahisa, pahisa. Saya itu Robert Dawson, Horas. Baik mak, tapahatok Dawson.
Tapi amang dapat musik macam teh. Alo jam musik. Ama par musik. Baik majo nau partusi marang sampai sesempaham jo karazani ulah-ulah namion. Bagak ba nama? Tade, sudah hitam, sudah hitam. Tak sampai ulah-ulah tau. Songon ima dia mamang pandai musik. Ya memang enggak. Anu ngasih kope manotor nomor hula-hula baru. Atani nama tuara nama dok. Asai nama julak-julak nai buat matu tabu-tabu. Hukmai martongan ibangas. Nunga sahabe hami. Ina mar hula-hula bu marsi sabe-sabean marmeme. Baik dia memang kodak kasahatan. Tayo mau saya partikianon tu pangolian namar hamaranggi partali-tali. Naibaho si tanggang si Barani, nadeak si Bolon, si Manulang, nenggola si Hopping Purba. Bukon nami, naunggo may raja na ay dia muna hita namar hamaranggi tarsurbo bina dinatuto. Gabi. Gabi majalah Horas. Sama mo siya itu hula-hula si Majukot. Sinurat Huta Barat, Naibaho, si Payung, si Tanggang Pajayitan, Tabba, Sunda, Dobing, si Bolon, butar-butar nanggolan. Persuara mahamura dyan namin.
Mulai ate ma di gora-gora ni hita na marabarangin na pator na pasok cokono adat. Ala susah gokor tuna sida nunggu may amang. Eh? Jadi sohon ni jadi baju womon tu si matuani boru manalu si polon si majutak. Tak masalah. Jadi tapuk kamate akatulang. Jadi satabi belum di ulaun sari matua di si matua nami opung may libong na huwawalong yamion. Perjulu sahali hami siya si matua ni boru. Naro sian litong ni huda. Lumobi manang di angginami halahi inang si pera. Songon inang boru nami si pera. Saluhu na mahamu nang aka horong ni hula-hula nami akalay ku lumobi manang si matua nami at inang. Molope songon ni parjongjong nami di son. Di namangi huton si matua ni boru muna lumobi mahami torokdo dia kana marhamaranggi dia bason nama norobi imaha nami naro sian litong ni huta perculu sahali inang do di boru nami si perah nakaning torokdo haha wartubu nami hahanggi nami naro si litong ni huta alai merdu orang sehat jala markareta do nasida permisi nasida pasahat tamu manon siluetong napa dua hon hami sian arisan PSB nang tapuka ala doho dohala inang di parpungwani tong do adong anggarada sarta nabui terpatu pahami lumobi maditikyot takas do marsiboto kita sedia dos bulun na nabui terpatu papungwani laos di somma upa punguhami do tupak nami tadana sisada pungu aja lari dana maranggi do ita songsoni nangaka beruta do bereta si bulun nadong di parbuluanon molo petung songoni na tarpatu pahami jala tarpapunguhami dio baso songon naman nabay tupak muwakay na lumobi manang habu ka hula-hula nami sa luhuna asa tayo kok songon na dari nama tuai tak sudah pulung yang gososakot jadi palia nang pipugos sa amin kileng mumar kasi pulot tongdo tutupan nami nasa tolak di gogo nami na manumpahi niyon buru munaon nima anggi boro nami on jadi tung songon ni pelas marahan di badan sayang giyak ma pakai mainang mangurupi hamuna molope marpungu bornginan non hamuma pasahaton silua nami songon manumpagi mangurupi hamuinang songon ni majo hatas yan hami sian atas nama PSB hupasata mi ma tu buru nami ku kami nomor peribat si majutak. Gabi ma jala horas. Lumobi ma di hamu dongat tubuh manang boru bere nami. Adong si pasahatomu si dongono muna. Gabi ma jala horas. Cumulo mahita tutu mandok mulai ade tutu hatta perdika basai. Nama ngaleo dita dope tiki do tai pason. Boy dope hita hipas. Di namang ulahon adat khobar di adat habata hotai satu bagasan botarion. Dison lay inang bao lumobi madinat tulang. Rorohami pargelengommu si majutak sian si pahutar. Napabuahon nadohami marhabok ni roha natulang. Imadi nong jumolo di alap tuhata datulangon syatong-atong-ata. Lumobi masyat tonga-tongani huriay. Dang nama muday hami natulang. Tungurokok kami pe hata sakababa dua kababa. Dalam nami mangido martangiang don natulang. Ang giama di sihapudian ni tulangon. Tukajang nama umurmu natulang. Ipasma natulang. Suang-songoni manang di hamuna lain nami. Maradu sudi hamu hula-hula nami. Di pasu-pasu Tuhan mana ni pikiran ni rohamuna. Di pasu-pasu Tuhan mana nihirim ni rohamuna. Tungtu dia pe hamu mangalaka akalae kainang bau. Di pasu-pasu Tuhan mana niulan ni tangamuna. Asa songon hatani na tua-tua ma dohonon nami Tuhamuna. Madurung dia eksi horu-horu. Majala
diaek sikura-gura. Udur mahamu jaleleleng mangulu. Hipas sonang somatua sahat nama tua. Asadakan ya rirang pihak ditongani orang dionan. Badamuna naso jadi sirang. Todite mama marsi gonggoman. Suang-suangoni manang diang gini ba dison bapak nistesa nang dihamu inang. Hipas mahamu didongani Tuhan bahamu. Dipasu-pasu Tuhan mana ni ulah di tanganmu na. Nang songoni hami narosya bona pasogit. Dohot dongat tubuh nami. Bere ibe bere nami dison. Buat kamu mah ditang yang muna. Lumobi, martang yang nama ngulu mahita tutuhatai. Anggiat gabi parjabar tulango di harajauna. Diaka docol na porsea. Tung songoni pehata. Nabui hupasahatami sian pargelengommu. Asa horas mahamu hula-hula nami. Horas mahami pargelengommu na. Butima. Amang pade nami. Asa marliak johami dinalao manoba hula-hula nami. Padamang ma nahobar tu si. Nami si majutak ate sada si majutak baru si bolom manak kinai setabi tulangda jadi ditikyon akan mengboru na burju na boru na uli na lagu kuber kami do di belgani rohamuna di ulang nami na bajagar sa rumah tua ni na tua-tua tahun dilek kamu do tiki muna dilek kamu pikiran muna lumobi ma pabainan ni tangan muna ditikyon akan boru si matuani na boru nami habi madop si yang dia mahanuk kujulan nyari si torok meribur mata kang majuara matotong akapinopar di hamuna naolo mangihu nagabi pangihutan naolo azaran nagabi pangazari hanuk kujulan nyari lunga tong iwek kamu belgani akan boru namion ima paromay munaon sahak matuhami sangat-sangat nabi na muna atau ngawang boru na berjuang boru na lebesa tung songonipe na boy sidokonon nami tuhamu sehingga ma hamu hanok kujulon nyari saurdot hudolop pe hamu totong sada pangalaka hutorope tong sisa da urdot sada botan nauli da botan nadinggan jadi ditikyo pe mang boru mapalo sinauli mabayan kana nadinggan alai warung sepasaton isut jadi ise nalaw sepasaton jadi songonima dibalgani rohata disaluhun na kaulaunon sisa da suhu do hitadang tudal marmame boru dopak marmeme anak na tua tahun jadi songon hidup memedo tua kabau munaon adong do dalan ni pasu-pasu dapok ni hita salu na yulaon
hasor mo ti onni damangon pasaton di denangom matohamu rade mahamu macalo tu tungno sada pe silop papudi dua silop pagadong sada pe hamon non hasapen ni nauli na ringgan sude ma dapat pasu-pasu pasa mai na muda pasa mau sida pasa mazoyan no pe hitaro mamohol lau pasato nakasaparon langsung ma daong dambu jolo sahak mai Olo pasa mazo boha boras dangarongi yamu unang tanggung boras bir arongi be kamu yai pokokna tapasa huna portaun be kamu dua nganan Tulay nami. Olo Amani marihot. Jalan mulos to. Sekretar susok kamu. be kamu itu dah asik dia masa pala nong pasama. Jadi tung songoni pa nagbaro non sa maso jumulo tu sibolon baru pasa humanalu. Pasa tu manalu. Daong ang bayi, daong radon no kita. Perpudi dia lo. Si majutak. Ngasabi. Tu sibolon, tu si majutak. Ay naroa to marsya tu sama. Yang mengproduksi nami. Dinaloro kami pas pol nauli. Pol na ring tu rombongan yang boro nami on. Bam maso godang nana oparusi. Tami sobani hum nami songon boru dok simatwani boru dia bason marado pukula-hula nami dok simatwan nami saluhuna. Jadi ala nong sikok do amang baim masih tiu-tiu las dapat tema tuasa tahun.
Huta, Raja Bius, pemerintah setempat, na tua-tua ni Huta, dong. Lingkungan di lingkungan si Santa Franciscus. Santa Franciscus Pangulan Huria. Jadi songoni ma. Hujo hami madi hamu raja nami selu na raja keparedatan, Raja Huta, Raja Bius do pemerintah setempat, na tua-tua ni Huta, na tua-tua lingkungan Santa Franciscus. Songoni ma rakma do Pangulan Huria te. Idi rakdi. Oke. Sekalian maru akapa marata setepati na maraon. Nami, perjolo johita, bius lotung ate, sinaga situ morang, kebetulan ulaunon inay marata, dos ni rohat tado, anggodang isitu morang raja ni parhata, tu sinaga, tongod di bagasan pason, tung sinaga pe, iya ka parsau na, dos rohat ate, gabe mahoras, songonima di hamu, amang su nami asadong dalat tamak katay dala na may manukok kamu pasat tamu matu hami napuratyar pasa matu raja ni sinaga diason nyon napuratyar tu hita turpo sinaga pasa tu situ morang raja situ morang pasa tu na marata para mamang persinabul pertulat tonga mula tu suhut pasatu pamareta. Hupoto hami dodongan nami, unang igor yang manang naisi. Hami do mapoto dodongan nami jong ade. Mulak madamang tusan. Oke mak. Jadi mak katai mahita, amang suhu nami. Gokod do si pei mau juju do sia dusan. Manggokod do hamu tu hami bius ni parbulunon. Bius lotung sinaga situ morang do pamareta do na marata. Nung asahat tami di pogoni alaman na marapang na marjualon. Si gonggom na say sinon. Iso ni pasahat tamu na paramaniar. Takas sa mo makatahon. Buwa na uli. Buwa na denggan. Abu yalusan nami rasa Gabi. Gabi marasa nami dihamu Raja Bius do pamareta setempat. Ditikyo namang rasa nami. Diar nam salpu totong doi tiroi hamu. Jada di nama mulai hame kaulaun-ulaun naringgan tongdo hamu nama niroi diari sadari ope ari na uli ari naringgan ima taringot tu persaur matuaun di damangon nang majalo manggarara tami marga libong siar razani hula-hula nang salu na raza torpo raza nami totongdo iramot-ramot tok kamu raza nami jadi ditiki ope raza nami pasahat tok kamu pasahaton nami marga libong matuamu raza nami Raja Bius pamareta setempat do akaroboga salu na nalo mangulupum na uli, mangulupum na ringgad do, ala uli do, ulaw natin iramuna, natin uturamuna, na hulaw kami margalibong, bona haso hutod di ulaw sa darion, na manukup perazai ima buah-buahna, na manisi perazai ima nanido, na soni marasa nami. Muli ate ma, diamu salu na suhut, sadahata dohamu hatani parhata munay, iparsaur matuan ni sadanatoras, siya tonga-tonga muna, hutangyo kami do paduham munay. Ibaik kamu do ada habatahon na sumar paralo at tulo monaruhan ituhani. Ulaw sormatua menggatung ogung sa bangunan. Olo rasa nami. Las dorohan nami di bius ni dotuk sinaga situ morang. Bius ni parbuluan do pamareta. Mamereng ulaw tadi bagas sadarihon. Merdalan ulaw ni do denggan. Dapok masondok ni matua dihamu. Silalan uruk-uruk masilalan aik toba. Molo pinatupa ulaun sarma tua tu sarana tua-tua. Dana nyanu nang arung-marung tuhut. Nama gurang si kok mahamu dapok las nero. Ima tu. Ipasa tamuro di sonna puratiar tuhami. Bius lotung sinaga situ morang. Martang yang duhami tua mata mertua di bata. Tinading ni amang boru na toras tahun. Tiar madala tujulu. Tiar manang dala tuga. Jai. Songoni nang ringgi situ suara. Molo dulu kamu mengalak kadapok mamol natio. Hutaruak kamu mengalak kadapok ma papagana lomak. Asa dapok songon nama tua. Lomak sili juang lomak sobinawan. Itang yang nami bius lotung sinagas tumorongan. Tu dia mau mengalak ka. Jemu dalannya ka pangomo. Maruduk mapadohan namion. Nung atung tibo tutut yang ni rumah. Tibo amat yang ni sopo. Ibek kamu do ulaun pesta sa bangunan margodok sa bangunan kamu. Pasang apon na toras muna.
nung agajang umur ni natutuon itang yang nami ugajang mamur munayak kana upo. Emma tutu. Asa ta dakkan itang giang tanggoy may pinarita iton. Diamu saluhu na tinaring niya mang boron. Muhammad ka namar niyang siluma yak ka na panahit na ito. Emma tutu. Saat sulu saat amat bortian ni tigaras. Siyak kami turput ni marga sinaga. Nung abek kamu be ulaon pajagaron na torason. Manggatung ogung sa bangunan. Asa liling mahamu mangulu. Jala horas-horas. Emma tutu. Nyon na puratiar tu hita turput sinaga. Ano tapature? Upasa urajas na orang. Jadi, mau lihat yang itu, karena mana bay, hatani rajani sinaga, malu tapai hutihut, akka pada dia itu terlumu binadong hitaon, malu suri segala ulan nadong iperbulan memang adong dogwar. Aliang dogwar ni ulan napi natu pamune bagai sasaderion, ngatuk tibogwar. Ya gwarna. Pesta Sahur Madua Opo Okto Libo. Oh lama. Pesta Sahur Madua imagwar ni pesta muna bagisan selerion. Basa iben na idokon pesta Sahur Madua. Nga sahur imana Madua. Ido. Jadi tersong kau sendiri dak pelan alamat turi-turian na ison. Mulai tahun 62 mau marcita dado na tujuan. Dak kya hubering lupa na hartuk yulaw na kay dia. Yang kau tanyang ni bisonari do pamareta jumpa manyan so ni mana tong akay pinaparna iparrohaw. Mau lihat rasa. Mau lihat mapardula ya leha mau lihat kamu do. Isopen na ini. Ipasatamu mana perhatian hutupuk ni situr orang. Tiarma ihamu panggabian tiarma hamu parsorata. Emma tutu. So ni do ringgi situ suara. Yo mapay na ilini na tinggali huta. So ni do na ipangarat to. Emma tutu. Do penain ala sinakin. Adong doi hita, apalagi sono sada na tu akan na Sahur Madua, pangidua tenyan. Saya nang maboy mana tiar nyari. Una saya torok di depan eta dohono, saya tok saya pinagajang. Ope, sono kata pang panipuli manang hata panggoki. Nani do nyo puta jolo tubuh, ino le hata pasu-pasu. Tubuh men na hari-hari perholangan ni uta. Saya tubuh mana namar sanga pinaparni na tujuan, do bong na malomar roha. Emma tu. Pati main na bulung ni sihala, loma main na ibulung ni popo. Asi marohan itu at pinaparna today sa ileleng mamangul. Emma. Sa main na sulu satu bortian ni tigaras. Ngabek kamu mabuang godang sa bangunan. Pasangapon na tujuan pesta Sahur Madua. Sama sudah pinaparna hubang gabian. Jale saat mahoras-horas. Emma tu. Ya tahun itabay. Kapung do pamerintah. Mau lihat madi debata, mau lihat manang dihita salutna. Duko pa ito tami mulai siya na mamuka satu na pasikopon ulaw noon tung macay di bagas kasehaton jala mardala do denggan kami petong sian pamareta ido na wala sok kami asa boy lam tu denggan na lam tu sadana hita tujuluan mangulaon-ulaon para daton na adong di wilayah desa Barbulas Sadaon. Isyalani tuhamu akka tinading ni natutuon. Maulo tungadong akka urusan-urusan terkait tu parmoding natutuon upay mahamu di kantor desata. Oh, ini mahatasyan pamareta malate. Masuhuton itang yang nami ali ano po pasatami ate. Pirma pokki bahul-bahul pacalongan. Pirto di muna salu na luju-luju dalam yang kapangomoan. Iha sahatanan non jolo huliat tok merliat jo hami sehari asalia gabe dia mulia nang horas ate. Anok ko pasatami ganti ni perbibir ima naubok kami na tuhamo. Atong ngalani i baga maparjongjong muna di si asa rohami mangaliati dukuliati hami mulak kami tuson poholon nami manok kamu saluh na romanok kamu mamalosi alay lang kom marsoba dang marisi tangan daulan na marsoba doda so ngido sironon nami tuhamu. Jadi alay manggatung ogung sa banguna dohamu ogung sa banguna donang calon nami dalan nami perhitian mangaliati na toras namion amang namalo nami isok kami bius lotong sinaga situmorang ima bius ni perbulanon asa do pamareta naing mulan nami mapasato pasu-pasu tuha sutunon marmula gabi marmula horas majoho amang padde nami.
Horas. Asa huliati hami jo na tua-tua nong pajolo pahoras sonon asa lia gabe lia parhorasan di hasuhutanon bai jo manggodang liat-liat bain sahala rajanai. Doai perkusi nami doai. Horas. Ya, tasobar na dua-dua tani uta doaka Raja Yusta. Horas. Jadi anggia ma asirohani amat tamartua debata asa pirpokki bahul-bahul pacalongan pirto dimuna jomut-jomut dalam kapangomuan. Emma tutu. Waduh. Ayo dang jolai pahopo some. Motung belga rohamuna romano bahami sotung merperbue tangamuna roma dapat kami. Ay pasatamu bena puratiar ido perbue nilas ni rohamuna maradupok kami yakka rajani yakka pada daton. Dokok kamu masih dohono muna moleng rohamu dapat kami. Jadi mau lihat ma amang raja nami, raja bius, raja puta, nak songonima pemerintah setempat raja nami. Pai masorohami marsobatu mikos majumuluhu wapuhami kahatan uli. Gabi. Jadi di tikiop amang raja nami. Diar nang salpu pe ungatongi ramot tok kamu akaulaun nami or raja nami. Tarida jalamar parbue do pangaramot tom munai.
Basong lerok mulai iro nakin raza nami. Dabok dosong dok ne tua-tua. Habang si buru song ko hopea-pea. Horas do kami suhu saluhna. Song-songoni nang akan namang ulamar na sinarea. Jadi songoni maraza nami merhiti paniroyom muna. Sahat do ulon di damango saha hudi tikon. Tong do di bagasak kadameo jala di bagasan lasin roha. Raza nami disaluhna papenam munai. Tokolat tangan nomor sopa penlok kami naro. Ale mangapu saluhna. Song do no tua-tua marokonon nami raza nami. Dia kahatapura na do munai. Hata nauli hata naringgani. Ay merjulak-julak mana siapa pun itu. Turuni batu jula-jula nai binatu tabu-tabu. Sudah hata nauli hata naringkan nai dok mulai rasa nami. Ape mai husi majulung nak kada mangopin opar ni opung nami nong jumulon. Ape husi majulung na tu ahwa barana. Apon namai ho martonga di jabu. Jadi songoni ma dinaroh kami marsoba. Tudo pamuna rasa nami asa mengarade mahamu. Amang nama lo nami. Dinalo marsoba kami ho raza bius. Do raja kaparadatan song-songnya ke raja hutan ang pamerintah setempat bahan bajo gudang nau parusi. Oras. Ungasiko be isiko be raja bius per bulanon yak kepada datoron. Bai si tiu badung ma tuha sahatan. Sada dua todu. Oras. Udu dima maksud. Pengulan uri nama langsung sinami. Songon na orang sina sobo man nerok nina tua-tua. Si bulung ni buludo, si bulung ni hopo-hopo. Pargosi rasa nami rasa nina malo. Malo pe hami tong do hamu malo. Alana panggiduan nami kok kamu do tong mabain asotong ho toho. Jadi alani ang nawalo nami. Dinong si pululau non. Pasikopon na uli pasikopon na dinggan. Hamu do boto rohu na. Sotong iyo rohamu na binoto muna. Noma di peter nami si kopi hamu masalu na nauli na dinggan di ulaut tasadarion. Do iulaun persormatuan di damangon. Gawe majalah horas. Oh rasang. Mau lebih sukuk kamu kami tong do hamu sukuron name. Idok na dua-dua dah dorak ni hosa. Na dua-dua do panukunan yare do torsa di bagasak kota. Tangkadong na manor torbe. Tangkadong be bolo iru ni paredaton. Jadi opur raja jolo martokoto salagudi na pinukali na parjolo tapi ikuti jolo parpudi. Molo songoni mamukana sogo ikos songoni dok manggogi. Gijolo mangaliat matoluhali. Hatop nga du mangaliat toluhali. Somal na tuhuja budison. Manang na kembali ke tempat Ido situ turammu na rasa nami artina bolotong narokono muna do ala hubonan di pasogi do damangon dan pola martongan ibagas be. Artina tong nasongsong pehami poguni alaman. Ido anom mangaliat matoluhali duk toluhali mula huinganan na. Olo. Nga.
Jadi dung saha ingan anna ibu kama tali ya bikat dehade angko sertali tang mahua. Marsat tusan iko ki hamin bagutang nami. Bari pa sa bangulan huria. Oke? Oke, solo mangaliak Amar mah kita. Tole hita mangaliak mah hita. Jadi tolong berbayar semua. Oh. Iya. Mardele. Ya, baca. Bologo. Pahisa, balabas di karani. Bisa baca gigi, bisa. Langsung. Iya. Sahali. Ya. Ojo terus. Pahisa. Urdoto terus. Iya. Paso. Ya. Bologo. Sahali naik. Hojo. Langsung kembali ke tempat. Buka dali-dali, abi hade. Kembali ke tempat. Oke. Buka tali-tali. Abi hade. Kalau akadongan ini dalam pola. Abi hade. Belum. Nangis, kamu nangis. Abi hati. Nah. Abi hati sudah. Dah mau. Jadi gabe majalah horas mau lihat mari hita ala nanggo do laota asaido na tua sa silam lama huru ma silam lama itoba pinasun ila taos sen nama muka tahu nama mangkoki dada petanga dong marungut-ungut nama tua pesai sudema marlas ni asai taba horong mai tapu salaon pinasun ni ulau tahun sonang mama tabodom dangadong be marata gabon sa solu sa tinogo humortean nungago be ulauta ipaso de batama lelik kita mangolu satu banggabean satu parhorasa sonang bahita dinganata sonang be Ber Ramadan mahita tolu heli horas. Pasaat Ay, parlape,
dia. Di bagasan guarniama, dohot anak, dohot tondi porbodia. Amin. Senggi mari bata, mualina sama kirimon, kasusukon pangabulan-bulan di hita, saunari saat rodi sariring di lelengna. Kamu ajak kadongan na hinahalongan, di bagasan haporsiaw dota panay Yesus Kristus Tuhatta, bawaun na do daging na leon, gawi dosen daging na nasangapi. Di bagasan paktiringon, tataruh masanari dengan ta oku otto libongon tu udian, asa disi ibana maradian di bagasan dame, pai maro laho paehon akan amate. Martang yang mahita. Alere bata amanami, korona pangulun halak namate, dengan nami oku otto libongon, korseado dihaheon ni anakmu, jangan makirim do ibana di hamaluan nama notong. Kalau ma ibanan siyan salut rata di dosa, asa detikki ari haheoni, parsidot imana di bawah hamliommu, parhita Yesus Kristus anakmu Tuhan nami debata, na mangulu dalam marho asara punho, di bagasan hasaraw niton di korbodia, sanari sahat rodi salileng nileleng na. Amen. Kamu ada karongan na hinaholongan, marongan tangyang, sonari papakot, tama dong at tonto yan na parpuli. Asa maradian iba na din huluan na manutogi, Korsero di Kristus ng mate, umakot kita. Dara nang hehera ko pa sa aton, huluan ng baru to akan na korsea. Asa tama dara pulin iba na bangot to huluan na manutogi. Tapis bisma iba na marhiti aik na badia. Romaho saunari kamu akan suruhan, Romamu akan nabedia, tomu jala udur kumadongan nami, oku otto libongon, tujolo ni Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan, lehon mabaridan naman utong, dasa yang giamah hati uramu madongani ibana. Amin. Ali opu otto libong sirang mahami siyan ho, borat maho siyan utang, dalawang ma tu huta lebediye, ima huta dia solum naman utong tinggalun maro raratang isanon, dal halas selma tano na binar bagagagay, saat rodi salileng nileleng na. Amin. Mari kita boleh ditutup. Mari dehida nomor 202. Oh Tuhanku, oh Tuhanku, toguau tulangku muna di sini. Oh Tuhanku,
Silang na silang. Silang na. Nanyak ko na wanak mo Jesus kalwaaw.